Maka geukheun lé sidroe ureuëng, "Lagée jén kah, cit jén paléh kah." Rupanya i luwa manusia, i dalam jén. Nyang keubat tamita i luwa manusia, i dalam manusia uroe nyoe, bék an tapeugah i dalam malaikat, meu i luwa manusia, i dalam manusia susah. Artinya, hék tamita manusia nyang asli. Peulom lawét-lawét nyoe kan le palsu tu. Tapeuriksa bulée keuneng palsu. Idong ata operasi. Sulam bibir, bibi ka luhèh, tapike peuikat keu moto, rupanya operasi. Teuta-eu mata biru lagée miong, rupanya i dalam ka pakèk kaca. Mandum operasi. Beureukan punggong tepos, teuh nyoe lawét nyoe ka meujungkat lagée Nmax sanget, rupanya operasi. Nyan lah sabe-sabe tuha geuh, meunyoe sabe aneuk miet, nyan akai ureuëng awai. Teuh geuteumeung gutée lam bak laulée aneuk miet geukheun, "Atai ipo i dayah nyoe, atai i dayah ipo." Tantang Teungku i dayah na buka peternakan kutu. Nyan dumpeue atai i dayah. Meunyoe gata nyoe cit gata i dayah ipo keunoe. Tantang i dayah leungkap barang. Nyang keu teungoh mita-mita gutée nyan laju, "Kak Mah, na neujak beuet baroe, Kak Mah." Nyang teungoh pingkom gutée. "Na neujak beuet, Kak Mah." Kutôi, "Kak Mah, hana kujak. Aneuk ku sakét." Kok hayeue beuet baroe ngon abati. Kuta, inong Pak Geuchik. Angkai keu inong Pak Geuchik lé po. Inong Pak Geuchik siat-at geugaro ulée, Kak Mah, oh. Siat-at lé taloe jaroe ubit raya. Beutôi lé Kak Mah, angkeu péng desa. Padahai peurumoh Pak Geuchik pusaka geupeubloe tanoh ipak kuluak. Ka meulayi keu inong Pak Geuchik nyang keu meusambong ju. Ya, meunyoe na keu umi dayah, umi dayah meusambong laju. Nyang keudua keu sagai. Ya, neueu meuupat jameun dua. Uroe nyoe meujamaah. Meutarikat lom, na tarikat. Nyang peuhèk cok tarikat ukuran. Cara meuupat uroe nyoe tuléh bak Facebook. Peuék, tuléh bak TikTok, peuék, tuléh bak Instagram, peuék, kheun keu geuchik, kheun keu imum, soe nyang meurumpok inan, pajoh laju breuh raseukin ngat raya pruet keu soe tuléh. Keu Pak Geuchik kan? Peuék, pula peuék, 5.000 droe na ngon 5.000 droe ikalon lé gob. Nyan singoh pat neulakée meu'ah dosa. Ci neuseumiké that. Jameun aneuk miet ubeuet-ubeuet nyoe hana jak jok bak teungku, i rumoh geuseumeubeuet lé, lhée goe tamat barô geujak jok keudeh bak dayah. Uroe nyoe ban lahé kon ban céh ka tajak jok bak dayah. Peue hanjeuet jok, kon hanjeuet jok. Uroe jih jameun geupeubeuet keudroe gilée rumoh. Nyang i rumoh rata-rata rumoh lé teubaré a, lé baré i, lé baré u, a, i, u, ba teubaré ba, ba, yu baré bi, ba, ki baré bu, ba, bi, bu. Rumoh blah radeh Abu Tausi. Rumoh blah radeh Abu Wali. Rata rumoh. Watée mugreb padahai panyöt-panyöt tem jameun. Yah hai teungoh geupajoh bu, geukheun bak aneuk, "Beuet ju! Cok Quran beuet! Gadoh-gadoh, aku geulak wa keu ngon geulungku." Geulungku sampéng geuh. Geumat-mat geulungku, "Nyang nyoe kau geulak wa deuh. Kheun ju!" Nyang teungoh pajoh bu. Icok lé aneuk miet buka Quran. "Bismillahirrahmanirrahim. Aleh teubaré, anun teubaré, na keuh pamingki baré kom in kuntum." Yah deungoe pajoh bu. Usoe lé yah nyoe ngon kanot nyoe kulawa ma keuh. Peue ka kheun? Aleh teubaré, anun teubaré, na keuh baré kom, ana kom, bèk in kuntum. Neu ayah jameun. Teungoh geupajoh bu geuteupeue aneuk geusalah. Teungoh geupajoh bu geukeubah pingan bu geupeurunoe aneuk. Ayah lawét nyoe aneuk salah sampéng, lalée pajoh bu keudroe geuh. Hana geuteupeue lé meudroe geuh hanjeuet. Man tinggai reman-reman mantong ayah lawét nyoe. Nyang ban geuwoe siap geutumpang keuieng, tupi Morris geupakée, lagée tupi koboi peurabé guda. Keunong ileue li keutat, sipatu meuranté lom keunoe lagée balheueh putôh bak ikatan. Teuguwoe siap, teungoh geuduek siap geunonton TV geupiep rukok, i peurumoh teungoh peusieng kot idéh. Geukheun lé peurumoh geuh, "Hai ho neuh, nyoe pat." Neupeubeuet aneuk-aneuk miet siat, neu-eu lé kok batan, ka lalée ngon HP, lalée ngon TV, droeneuh hana eu siat. Lôn sagai hai patéh lé. Geubeudôh yai geutumpang keuieng. Geukheun lé yah, "Peulon HP! Kupaih HP-HP bak bintéh deuh." Teuta eu yah kreueh that. Ingat teuh sang meunyoe lagèe nyan prinsip yah, bakongan tinggai beureukat. Rupanya tukang meukat bakong yah. Cok Quran. Bagi cok Quran lom. Cok Quran lom namiet. Peuduek teubantai. Bèk geuh nyan, hana adab. Mata ayah, hana adab, wah. Asai ka trép that ayah lam buhan haji. Ya, kan? Pinggang ija krong beugöt bacut. Bèk lagèe nyan ngon luweue, hana adab. Aju pinggang ija krong lom. Ibeudôh namiet cok ija krong, ija krong yah, gulong ija krong ka ubé ban Honda raya. Geukheun bak namiet, "Pat!" Itunyok teuh lagèe bak tanyoe bak aneuk kôm. Ci kheun. Bismillahirrahmanirrahim. Alif teubaré, a, nun teubaré, na keuh, ipaming kiyueng baré kôm, in kuntum. Yah, iteungah. Geuseuôt ma daripada pu teungoh geucroh eungkôt. Hai eu, puta ka ikheun lé si nyak nyan. Alif teubaré, a, nun teubaré, na keuh, ipaming baré kôm, pane in kuntum keu aneuk kôm. Geuseuôt lé yah, nyang keu ka lôn peugah nyan patéh. Bak ka lheueh kupeugah hai patéh, padahai meudroe geutanjeuet. I sampéng hana geujeuet. Nyan, nyang habéh gura Quran hana jeuet, trok bak peulajaran donya pih tan jeuet, agama tan, Pancasila han. Malam singoh ka buku teuma, peulajaran rumoh sikula. Geukheun bak sikula. Putai peurunoe lé guru. Membaca, Pak. Jak sikula gob, jak sikula kah. Ka eu lôn jameun, hana kujak sikula, tapi jeuet keu toke. Keu lé aneuk, toke peue yah? Toke sawét. Ci, buka aju. Buka teuh buku, buku budi jameun. Kheun lé aneuk, ci kheun. Kheun lé aneuk, I, N, I, ni, beuh, U, bu, deuh, I, di, ini, budi. Di yah geujeungeuk lam buku. Keu na gamba aneuk miet agam saboh, ka beutôi budi nyan. Yah gamba geubaca han jeuet. I, N, I, ni, A, deuh, I, di, tambah keuh, beuh, U, bu, deuh, I, di, ini adik budi. Geukeureuléng lom, geu-eu, oh, nyoe ka beutôi leubeh ubeuet jih dari abang, ka beutôi nyan. Andub carông yah. Alheuh nyan dudoe I, N, I, ni keuh A, K keuh E, K tambah keuh beuh U, bu, deuh I, di. Ka panyang. Meuhana teuh ulang lé aneuk. Ikheun bak ayah, kiban pat taulang nyoe. Geu-eu teuk na gamba ureueng tuha mat tungkat. Geukheun lé ayah, "Ini Abu Cik Budi." Geugrôp-grôp ma likot, "Kan Abu Cik, oh, kakek." Saban jih saboh tujuan. Nyang gura paih na gamba binatang. I, N, I, ni, L, E, le, tamah M, beuh U, bu, ini lembu. Geujeungeuk gamba leumo na iku-iku ka beutôi teupeurang kot. Teududoe trok bak gamba eungkôt, I keuh A, K tamah N, kan, ikan. Bang, oh, ka beutôi, nyan ka beutôi eungkôt. Ha, teududoe rupanya meunan teuh gamba bu. Encom bak kayèe, I, M, I, ni, M, O, N, yeuh, E, yè, tambah teuh. Hanjeuet ulang namiet. Tanyong lom bak yah kiban, Pak. Geuteumai bak ulèe namiet geuputa, kok bangai rugoe jak sikula. Ini si Bin. Na leupah Malaysia beureukat. I Malaysia keu buah ben ikheun si Ben. Nyang keujeuet awak tanyoe nyang trok Malaysia, nyang keu peulisi Malaysia si Ben ikheun. Ka trok si Ben peugah. Ilong watèe trok keudeh nyang puta si Ben. Hai buah deungoe. Keu peulisi si Ben ikheun. Meunyoe teupeue lé peulisi Malaysia, soh Malaysia ilet ratno mandum nyang langue. Nah, ni kala. Nyang dub nan yah. Nyang keu nyoe model nyoe uroe nyoe ko. Nyang meunyoe bak komen, carông jih ngon tanyoe, carông jih, bijak, bulan, bulan, padahai meuikra, leupah. Nya, meunyoe meunan ka, tapuwoe bak thot lom. Ci deungoe. Donya hina na teumpat mulia, maka teumpat mulia meuseujid mulia, ka, Ka'bah mulia, rumoh ureueng beuet, teumasok rumoh nyang na aneuk yatim nyang mulia. Ka, jadi nyoe teumpat mulia. Alheuh nyan na buleuen mulia. Dalam sithon 12 buleuen, na saboh buleuen geupeumulia lé Allah, itulah buleuen Ramadan. Dalam Ramadan na malam simalam malam mulia, geuboh nan malam Lailatul, nyan kan aneh kan? Teumpat mulia na nyang hina, Tuhan. Geupeu na di teumpat nyang hina na barang mulia, peue, Tuhan. Dalam sigoe minggu na uroe siuroe uroe mulia, yaitu uroe Jumaat. Nyang uroe neukalon. Nyan teuk na watée-watée mulia lom, bék tabahas mandum, bék sapat mantong. Alheuh nyan nyang leubeh aneh di antara buku-buku, miliaran buku nyang geupeugét, nyang ituléh lé ureuëng macam dum, tapi na saboh buku nyang mulia, itulah Al-Qur'an. Ya, ni. Nyang meujuta buku na buku mulia Al-Qur'an. Alheuh nyan teungku na bahasa tutoe nyang iteubiet lam babah geutanyoe. Meuploh juta tutoe nyang iteubiet teungku, sikrek tutoe nyang paleng mulia lam donya, yaitu la ilaha illallah, nyan nyang mulia. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang teumeung kheun la ilaha illallah nyan tamong syuru. Dalam saboh hadis geutamah bighairi hisab, hana geupareksa sapeue, nyan ban keuleubehan la ilaha illallah. Sidroe ureuëng meunyoe meukeureuh watée maté gobnyan, watée keuneuk habéh umu, la ilaha illallah. Saban lagée ureuëng bloe moto mewah ngku. Remote ka na bak jaroe. Krup tateugon remote, hie teuha pintoe, pluk tinggai tamong, hana payah lé buka pintoe. Meunyoe meunan ureuëng takeuneuk habéh umu la ilaha illallah, pluk meuteugon remote, hie teuha pintoe syeuruga, pluk tamong syuru. Nya, la ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kemati. Nya, keu nyan mi. Nan deungoe? Puta lôn peugah. La ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kematian. Nyoe udeb di lagée nyoe, nyoe bak taduek-duek lagée nyoe mandum jeuet takheun, "La ilaha illallah." Tapi watée maté, meusoe-soe meuteumeung kheun la ilaha illallah. Meusoe-soe ngku, ureuëng geupiléh Tuhan. Meukaleueng rupanya. La ilaha illallah nyan meutheun ngku. Hanjeuet takheun meutheun. Ngon peue meutheun? Nyan, na lhée macam meutheun han meuteumeung kheun la ilaha illallah. Nyang peurtama, meutheun hanjeuet takheun la ilaha illallah gara-gara durhaka. Ngon soe durhaka? Durhaka ngon ma ngon yah teuh, ngon ureuëng chik teuh. Lôn tanyong bak droeneuh, ureuëng chik padum droe? Ureuëng chik tanyoe padum droe? Dua, mulai jameun ka hana carông-carông neuh. Pane dua ureuëng chik tanyoe? Ureuëng chik nyang ureuëng chik droe teuh hana taturi. Nam droe ureuëng chik tanyoe lam donya. Toh ureuëng chik tanyoe lam donya nam droe, ci kalon. Ureuëng chik nyang peulahé geutanyoe u donya phon ma teuh. Nyan seucara adat gobnyan tukang peulahé, sidroe. Nyang keudua, ayah geutanyoe kan peunyeubab gobnyan na geutanyoe lé. Seucara lahé, meusi mak geutanyoe bék geumeukawen ngon ayah tanyoe. Meusi bék hana geumeukawen-kawen, ék lahé dah. Han, keucuali nyang meukawen-kawen nyang i-download meunan, ha, doh. Hasil loading meunan lahé keudroe. Tapi kan peunyeubab, meunyoe meunan ureuëng chik jeuh ka dua. Ci neueu lom. Toh lom ureuëng chik tanyoe. Ureuëng chik nyang bi aneuëk keu geutanyoe. Kamoe agam geubi inong, nyang inong geubi keu kamoe, aneuëk gobnyan lé inong. Idroeneuh nyang inong geubi kamoe agam keu droeneuh. Ha, soe tukang bi? Mak tuan. Nyan mak tuan tanyoe ci neukalon, lheueh tameunikah ngon aneuëk geuh, nyan mak tuan kon jeuet keu mak tanyoe kan? Lheueh tameunikah meusi ka lheueh tameutuboh ngon aneuëk, nyan mak tuan nyan ka han bateue lé seumayang kan? Meusi mak tuan tanyoe rubah bak mon pam, rubah tanyoe ka lheueh tatui seumayang. Tamat ju mak tuan teuh ék bateue seumayang. Han bateue. Pakon? Ureuëng chik nyan. Meusi teukeudi tacre aneuëk-aneuëk geududoe teungku nyang ngon mak tuan jeuet meukawen lom. Ha. Nyang gura meunoe lom, gobnyan pih ka meuninggai lakoe geuh. Gobnyan ka meuninggai lakoe, gobnyan ka janda. Itanyoe aneuëk gobnyan, peurumoh tanyoe ka meuninggai. Ngon ka tinggai tanyoe, itanyoe ka tinggai hana lé peurumoh teuh. Gobnyan pih ka tinggai hana lé lakoe geuh. Jeuet kheun bak mak tuan, "Hai mak, droeneuh pih tan lakoe, ilôn tan peurumoh, peue taduet keudeh dua teuh." Jeuet sampai kiamat han jeuet nyoe kan? Meunyoe meunan pakon han jeuet lé meukawen, seubab nyan seubot ureuëng nyan beutingat keu mak tuan. I mak tuan geutanyoe geupeulahé peurumoh geutanyoe jameun kok hék saban lagée geutanyoe peulahé lé ma teuh. Geupeurayeuk, geubi macam-macam, geujok bak peundidikan agama, geujok bak sikula. Abéh gura uroe jih watée yoh gadih-gadih yoh galai meukawen tanyoe, ôk i keuriting lagée Indomie maté kompor. Teuh dudoe geujak peuteupat, geujak pasoe bak listrik, ka teupat ôk ka lagée taloe listrik. Ahli nyan barokon kulét itam kléng, teuh dudoe abéh skincare 18 boh tông. Igoe barokon kengkeueng geujak pakèk kawat teungku. Ka gét igoe-igoe, teuh ka tari dumpeue ka lagak, ka jeuet keu peurawat. Teuh ka jeuet keu suster, ka jeuet keu dokto, ka jeuet nyoe, ka jeuet jéh, tabeudôh tanyoe crup tameukawen. Watée tameukawen taba jeulamé nyang 10 mayam, ka geujok keu geutanyoe. Aneuk geuh geujok keu tanyoe. 10 mayam, meunyoe uroe nyoe 10 mayam, nyoe takali simayam 3 juta, 10 mayam 30 juta, 30 juta tajok péng geujok aneuk keu tanyoe. Untông mak tuan tanyoe hana geupeugah meunoe, "Jeuet, jeuet, Teungku, jeuet, jeuet. Meunyoe neumeukawen ngon sinyak lôn, jeuet. Hana payah Teungku ba jeulamé, Teungku bayeue sagai ata nyang ka lôn peuhabéh keu jih jameun. Bék lé Teungku lôn peutreun bacut. Pampers jih habéh 500 boh jameun. That teuga itong iek jih awai Teungku." Nyoe pampers Teungku. Nyang kali keudroe 2500 saboh pampers. Ahli nyan dot Teungku, nyan nyang cukôp patat Teungku, awai jikab-kab dot sabe putôh dot. Yong-yong lôn bloe nyang kong putôh. Nyan, dot 15 boh habéh. Skincare Teungku, nyang itam kulét jih lagée lé speaker awai Teungku. Ah, uroe nyoe baru lagak, habéh skincare, yum skincare 50 ribée saboh. Ya, nyoe dubnoe habéh skincare. Ahli nyan pulan, lôn jok jih bak SD 6 thon, bak SMP 3, ahli nyan tamah SMA 3, ijak kuliah 3 thon. Nyoe Teungku bayeue nyoe mantong neucok ju sinyak lôn keudroe ni. Hai tabayeue Teungku. Hai tabayeue, payah tapeubloe samalanga nyoe Teungku tacok jih. Nyan, kalau meunyoe meunan mak tuan teuh nyan ureuëng chik teuh. Meunyoe meunan pakon na peurumoh geutanyoe, gara-gara na yah tuan. Ka ya? Ah, meunyoe meunan nyan pih ureuëng chik teuh, maka durhaka keu ma teuh saban, durhaka keu mak tuan ngon yah tuan saban ngon durhaka ngon ureuëng chik teuh, ureuëng chik teuh nyan. Itanyoe kon uroe nyoe. Ngon mak tuan ngon yah tuan, oh, lagée musôh rayeuk. Teuh geuwoe yah tuan rak keue, tanyoe rak likot tateubiet. Teuh tamong meulintée rak keue yah tuan, cruh likot lé teubiet, ka iwoe reman kée. Beugét ngon yah tuan, beugét ngon mak tuan. Ka, padum ka ureuëng chik teuh. Peuet, meunyoe meunan na ureuëng chik dua teuk nyoe nyang seuring tuwoe geutanyoe. Nyan pih cukôp bahaya durhaka. Soe Teungku? Ureuëng nyang peuleumah Tuhan, nyang peuturi Tuhan, nyang peuturi Nabi keu geutanyoe, nyang jok agama. Soe? Gurée. Nya, meunyoe meunan gurée nyan mangat lakoe binoe bandua geuh ureuëng chik teuh. Leubeh bahaya durhaka keu gurée daripada ureuëng jéh peuet keunoe. Maka ureuëng han item beureukat iéleumé gara-gara durhaka keu gurée. Itanyoe lakée nyoe, lawét nyoe lakée meuáh ku. Droeneuh ureuëng beuet mandum i Samalanga lôn teupeue. Na ureuëng watée geubeuet, meunyoe meureumpok gurée meunoe cara geucom jaroe, keunoe neukalon. Ha, com bajée droe. Balek, balek. Peuet goe balek, balek. Cugom bak teuôt, com. Com bak teuôt. Tatanyong soe nyan? Nyang gurée lôn, gurée beungoh watée beuet mahli jameun. Ah, gurée beungoh watée beuet mahli peuet goe balek-balek, com jaroe. Tapi gurée nyang peubeuet aleh ba ta sa na teuingat di gampông. Gara-gara gobnyan jeuet takheun mahli uroe nyoe. Gara-gara gobnyan jeuet tabeuet nyang na macam dum kitab. Gara-gara ureuëng nyang peubeuet aleh ba, nyang peubeuet mata teuh jameun. Nyoe nyang jareueng. Teuh meureumpok guru aleh ba kheun. Beukah gurée lôn awai. Beukah hai kheun. Biasa beukah barang hana pakék lé ngu. Ban tapeugah nyan kai peugah keu pot bungong, nyan beukah kanot bu lôn awai kai peugah pot bungong, na pakék lom? Hana. Nyan beukah moto lôn jameun kai pakék lé gob. Meupeurumoh teuh lakée meuáh jeuet takheun beukah. Kai meukawen laén takheun, nyan beukah peurumoh lôn awai. Beukah, tapi gurée hana ceurita beukah. Na ureuëng nyang iteubiet su lom geupeugah, meuploh-ploh gurée ka kubeuet, nyoe barô beutôi gurée. Nyoe barô beutôi, nyang gurée meuteumong dudoe, gurée sisat lom geutak geulet ma geuh. Gurée awai nyang seumeubeuet jameun nyang peurunoe aleh ba cara seumayang jih kon gurée. Nyan keuh model-model nyan durhaka ngon gurée nyang keujeuet hana beureukat iéleumé. Dubna le ureuëng beuet di Mudi, dubna le ureuëng beuet bak Walek Nu, dubna le ureuëng beuet bak Darussalamah, macam nyang pat Yarongan Tanjongan. Sangkira jeuet pakék mandum ureuëng nyan nunggu, han lôt Dayak, han lôt Aceh nyoe tapeugah Dayak. Ya kan? Padum droe ureuëng di Mudi nunggu. Na ureuëng 5.000 tapeugah, 5.000, jeuet takheun, takheun le. 5.000 droe iteubiet awaknyan ipeugah dayah 5.000 boh, pat aneuk peudong di Aceh lam laôt payah tapeudong dayah. Nyan barô iteubiet Mudi, galom iteubiet bak Abu Kuta Krueng. Galom iteubiet ipat di Ulée Titi, galom di Seulimeum. Mampat aneuk peudong dayah inoe di Aceh muka ateueh gunong lam awan tapeudong. Tapi teunyata uroe nyoe na nyang ka glah tujoh abéh glah bak ibeuet. I dayah teudaeu abéh glah, ukeue hana lé glah, ka iduek teurak, ka iwèk-wèk aki keudroe. Iwoe u gampông keu juri meu'en bola ipakèk. Hana doa gurée. Hana doa gurée, nyan keuh nyan durhaka. Peulom doa durhaka ngon ureuëng, lôn peugah bak droeneuh saboh, neueu meukaleueng han jeuet keu la ilaha illallah gara-gara durhaka ngon ureuëng chik. Ha, ka seuring tadeungoe ceurita Alakamah keunan kan? Alakamah sidroe aneuk muda ganteng, saleh lom. Bak saboh uroe Alakamah geukalon sidroe ureueng inong kôb tari, tari that ureueng inong nyan. Rupanya reuncana geuneuk meukawen, geuwoe jak peugah bak mak geuh, "Mak ka tuha." "Mak, nyoe pat ya. Ilôn reuncana keuneuk meukawen, Mak." "Ngon soe, neuk?" "Ngon sinong jih, Mak." "Ui, pat sinong jih?" Geukalon lé mak geuh Alakamah. Watèe geukalon lé mak Alakamah, geukheun bak aneuk Alakamah, "Na lôn, Mak." "Bèk keunan, aneuk. Tari-tari sinong nyan, tapi adab hana gèt. Akhlak hana gèt sinong nyan, tari." Nyang keujeuet uroe nyoe ureueng teungku bak tamita susah. Bak tamita uroe nyoe ureueng i luwa beu ureueng i dalam, nyan cukôp hék. Sabab manusia nyoe na padum macam geupeugah lé ulama sufi, ci neukalon. Manusia nyoe na nyang i luwa manusia, artinya casing manusia, i dalam malaikat. I dalam malaikat. I luwa manusia, i dalam manusia. I luwa manusia, i dalam binatang. I luwa manusia, i dalam jin. Maka tanyoe na takheun keu ureueng meunoe takheun, "Oh man, teungku cukôp gèt akai, teungku hantom ku-eu ureueng lagèe nyan, teungku. Cukôp gèt, lagèe malaikat, teungku." Sampai na istilah bahasa ureueng, "Dia adalah malaikat bagiku." Ya, rupanya i luwa manusia, i dalam akai lagèe akai malaikat, gèt that. Maka na ureueng kheun raja manusia, hantom ku-eu manusia meunan, ya kan? Saboh. Nyang keudua, na manusia i luwa manusia, i dalam manusia. Nyoe ka gèt. Memang gèt that jih teungku. Nyan biet-biet manusia. Kok gèt ureueng teungku ngon jih? Ha, gèt. Nyang i luwa manusia, dalam manusia. Tapi na nyang i luwa manusia, i dalam binatang. Maka troh iteubiet su nyoe, "Lagèe binatang kah? Lagèe binatang kah? Hantom ku-eu kah lagèe nyan?" Duek ma droe, yah droe geukheun lagèe nyan, "Binatang kah? Binatang," geukheun. Padahai aneuk miet ureueng, ureueng. I luwa ureueng, rupanya casing laén teungku. I luwa Motorola, i dalam moto meu. I luwa Nokia, i dalam anco, rupanya Rohingya i dalam. Na nyang awai, nyang gawat lom, i luwa manusia, i dalam jin. Maka geukheun lé sidroe ureueng, "Lagèe jin kah, cit jin paléh kah?" Rupanya i luwa manusia, i dalam jin. Nyang keubat tamita i luwa manusia, i dalam manusia uroe nyoe, bèk an tapeugah i dalam malaikat, meu i luwa manusia, i dalam manusia susah. Artinya, hék tamita manusia nyang asli. Peulom lawét-lawét nyoe kan le palsu tu. Teuta pareksa bulèe keuneng palsu. Idong ata operasi. Sulam bibir, bibi ka luhèh, tapike peuikat keu moto, rupanya operasi. Teuta eu mata biru lagèe miong, rupanya i dalam ka pakèk kaca. Mandum operasi. Beureukan punggong tepos, teuh nyoe lawét nyoe ka meujungkat lagèe Nmax sang nyan, rupanya operasi. Beu nyang lugat manusia. Rupanya hadirin yang berbahagia, geukheun lé mak Alakamah, "Bèk nyan ka meukawen aneuk. Hana gèt akhlak." Tapi Alakamah han geupatéh. Dudoe geumeukawen lé Alakamah. Watèe lheueh meukawen, dalam situasi bulan madu, Alakamah sakét geupeugah lé Allah. Watèe sakét Alakamah meupancot-pancot ateueh teumpat éh. Rupanya beudôh ureueng jak peuratéb, han jeuet keu han jeuet meuratéb Alakamah. Sampai jak kalon Nabi. Watèe geujak Nabi keunan geupeuratéb lé Nabi, Nabi peuratéb han jeuet. Geutanyong lé Nabi bak peurumoh Alakamah, "Peue na salah Alakamah, peue hana seumayang?" Geujaweueb lé peurumoh Alakamah, "Alakamah seumayang sunat ka jeuet keu seumayang wajéb. Nyan ban geuseumayang, seumayang sunat hana tinggai-tinggai lé. Peue hana puasa Alakamah, puasa-puasa sunat ka jeuet keu puasa wajéb." Teududoe tanyong, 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 panyang, panyang, panyang. Geutanyong lé Nabi, "Alakamah mantong ureueng chik geuh?" "Mantong, ya Rasul." "Pat?" "Mak geuh mantong sidroe teuk." Meunyoe jak tueng mak Alakamah. Geupeurintah sahabat jak tueng mak Alakamah. Watèe jak tueng geukheun lé mak Alakamah, "Jangankan kujak, maté jih han kujak. Maté lôn bèk jak." Nyan duek beungèh geuh keu aneuk. Sehingga woe sahabat jak lapor bak Nabi, "Ya Rasulullah, meunoe jawaban mak Alakamah." Sampai dudoe geuyue jak han tem jak. Geukheun lé Nabi bak sahabat, "Beudôh beuôt mak Alakamah, angkot ba keunoe." Rupanya iba mak Alakamah keunan, troh keunan geuyue peumeu'ah, han geupeumeu'ah mak Alakamah, sakét até geuh. Sehingga geuyue peudeb kayèe, geuyue cok kayèe, geuyue peudeb apui. Geupeuhu apui geuneuk cok Alkamah geuneuk tiek lam apui. Nyan keuh watée nyan barô geuklik mak Alkamah, kri geuklik. Geutanyong bak Nabi, "Keupeue neutot aneuëk lôn, ya Rasul?" Geujaweueb lé Nabi, "Daripada geutot di akhirat, leubeh gét lôn tot i donya. Meunyoe hana neupeumeuáh jih lôn tot." Geuseuôt lé mak Alkamah, "Lôn peumeuáh, ya Rasulullah." "Biet neupeumeuáh?" "Biet, biet lôn peumeuáh kareuna jih aneuëk lôn." Nyan keuh watée nyan barô teutiek Alkamah, barô geupeuratéb lé Nabi. Rupanya barô jeuet meuucab dua kalimah. Meunyoe meunan peurtama, han jeuet meuucab gara-gara durhaka keupada ureuëng syik. Saboh. Dua, meuupat. Ureuëng meuupat pih han jeuet kheun la ilaha illallah. Peue lom lawét nyoe neukalon meuupat. Jameun di Panté Reng nyoe teuh meuupat dua geusagai. Hana ramé-ramé meuupat. Kak Ni ngon Kak Mah. Hai contoh. Ha. Kak Ni teungoh geumita gutée Kak Mah. Nyang keu teungoh geujurut-jurut bak gutée. Au! Masoe. Apapku geuh. Hai, aneuk mirah mantong Kak Mah. Oh, alah, alah, alah. Dia dudoe teungoh-teungoh nyan, teungoh. Au! Allah, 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 Allah. Allah Kak Mah, oh, mai, mai. Meunyoe na mai, ka na yah. Nyan ban saboh rombongan na. Pokok jih ban saboh kaka na i dalam. Nyan lah sabe-sabe tuha geuh, meunyoe sabe aneuk miet, nyan akai ureuëng awai. Teuh geuteumeung gutée lam bak lam ulée aneuk miet geukheun, "Ata ipuwoe i dayah nyoe, ata i dayah ipuwoe." Sang-sang teungku i dayah na buka peternakan kutu. Nyan dumpeue ata i dayah. Meunyoe gata nyoe cit gata i dayah ipuwoe keunoe. Sang-sang i dayah leungkap barang. Nyang keu teungoh mita-mita gutée nyan laju Kak Mah na neujak beuet baroe Kak Mah. Nyang teungoh pingkom gutée. Na neujak beuet Kak Mah, beutôi Kak Mah hana kujak. Aneuk kusakét. Kok hayeue beuet baroe ngon abati. Tuta, inong Pak Geuchik. Angkai keu inong Pak Geuchik lé po. Inong Pak Geuchik siat-at geugaroe ulée Kak Mah, oh. Siat-at lé taloe jaroe ubit raya. Beutôi lé Kak Mah, angkeu péng desa. Padahai peurumoh Pak Geuchik pusaka geupeubloe tanoh i Pak Kuluak. Ka meulayi keu inong Pak Geuchik nyang keu meusambong ju. Ya, meunyoe na keu umi dayah, umi dayah meusambong laju. Nyang keudua katakan, ya, neueu meuupat jameun dua. Uroe nyoe meujamaah. Meutarikat lom, na tarikat. Nyang peuhèk cok tarikat ukuran. Cara meuupat uroe nyoe tuléh bak Facebook. Peuék, tuléh bak TikTok, peuék, tuléh bak Instagram, peuék, kheun keu geuchik, kheun keu imum, soe nyang meurumpok inan, pajoh laju breuh raseukin ngat raya pruet keu soe tuléh. Keu Pak Geuchik kan? Peuék, pula peuék, 5.000 droe na ngon 5.000 droe ikalon lé gob. Nyan singoh pat neulakée meuáh dosa, ci neuseumiké that. Saban lagée upat keu kamoe teungku dakwah. Ikheun peue nyang teusuet i. Lagée ikheun keu lôn bak TikTok ikheun, ilôn hana TikTok, ku peue ikheun man, meuku-eu that. Ah, nyang lagée nyoe peuék apé, ah, tagak. Até ituléh nyang keu keunan. Oh, meunyoe na meudawa, meudawa keudroe na. Urusan ku teuma ilôn, meunyoe ikheun deuh keu lôn, enteuk maté jih pat jak lakée meuáh, bak kée cit ka han kupeumeuáh awai ka. Kulakée meuáh, kupat ka lakée meuáh bak TikTok, ilôn hana TikTok, peue ka lakée meuáh, ka kheun keu lôn, keupeue ka lakée meuáh bak TikTok. Makiban cara teungku nyang ka lheueh kukheun keudroe, jak bak lôn ngon tuan Lang Cut jak lakée meuáh. U rumoh jak. Nyan pih meunyoe kupeumeuáh, kadang kulakée trok 20 juta hom keuh. Keuteuka ikée han kupeumeuáh, ikée teungku nyang hana kulakée meuáh, han ka lakée meuáh tan keuh. Ka preh teungoh akhirat ka teutat lôn han kumeurumpok ka. Beucong ku han kumeurumpok. Kon peureulée ngon kah ku han meurumpok, ku han meurumpok ngon ureuëng laén. Nyan beugét-gét nyang kheun keu gob. Nyan lewat media sosial meuribée teuntang upat. Nyang watée maté singoh nyan keuh nyan peunyeubab han teumeung kheun la ilaha illallah. Sipeue teuk. Abéh nyoe tawoe, ilôn teupeue droeneuh ka meukarat. Hai. Peunyeubab han jeuet takheun la ilaha illallah watée maté gara-gara pajoh hareuem. Pajoh makanan hareuem. Ijih watée kheun pajoh makanan hareuem, teubayang geutanyoe uroe nyoe ata hareuem bui, asée, minuman keras, keu nyan teubayang kan? Korupsi keu nyan. Nyan teubayang hareuem. Itu memang harta hakikat hareuem si bui. Tapi na nyang hareuem dudoe nyang hana tateupeue paki nyan, hana iéleumé teuh desya teuh. Jinoe lôn tanyong bak droeneuh, eungkôt lam laôt nyan haleue apa hareuem? Haleue. Tapi eungkôt lam laôt nyan jeuet keu hareuem meunyoe hana tatu'oh. Geubeudôh lakoe neuh geukawen eungkôt, lheueh geukawen eungkôt geupuwoe rumoh haleue, geupeusieng lé peurumoh haleue, watée geutagun watée pajoh ka hareuem. Ratoh jalan jeuet keu hareuem, rupanya salah cara peusuci eungkôt. Watée salah cara peusuci, rupanya ka pajoh na najis, ban saboh rumoh pajoh hareuem. Ya, nyang yo teuh model nyan. Gara-gara hana beuet. Lakoe droeneuh geujak u blang haleue peue hareuem? Haleue. Geupula padé haleue, geukoh padé haleue, geucok padé geupeubloe haleue. Rupanya geucok péng haleue, geubloe bajée keu peurumoh saboh haleue, geupuwoe rumoh haleue, isok lé peurumoh hareuem. Kok bisa hareuem ngon bajée Teungku? Rupanya lheueh geubloe bajée hana geubloe sapai. Bajée puntông sapai geubloe. Geusok lé peurumoh meugeuwét-wét di luwa rumoh ngon bajée puntông sapai. Teuhah aurat, hareuem peue haleue? Hareuem sok bajée nyan. Nyan, nyoe ata lagée nyoe nyang yo teuh. Ya, maka penyebab pajoh hareuem han jeuet keu la ilaha illallah. Sineuk beuh lôn peugah ceurita saboh. Sidroe aneuk miet muda Teungku jameun ka meuninggai yah, jih ka rayeuk. Na mak, bak saboh uroe ikheun bak mak, "Mak, nyoe pat nyak, neupeuidin keu lôn mak keu lôn yak jak keudeh u glé mak. Peubuet nyak u glé, lôn yak mita guha saboh lôn keumeung duek lam guha lôn keumeung ibadat." Geuseuôt lé mak, "Keupeue lam glé keudeh keu ibadat nyak, pakon hai rumoh? Meunyoe i rumoh mak hai, lôn takot peungaroh lôn uroe nyoe mak, meunyoe basa tanyoe wifi ni tu lôn han paih lôn ibadat hai tem khusyuk mak. Neubi idin keudeh lôn jak mak." Geuseuôt lé mak, "Meunyoe lagée nyan kapeugah nyak, ka keujeuet." Beudôh aneuk nyan meunyoe basa tanyoe cok breueh-breueh, beudôh jak keudeh lam guha keudeh, ék lam glé, meureumpok guha, lôb lam guha. Ibadat. 40 thon jiibadat lam guha, han item khusyuk. 40 thon. Ureuëng han item khusyuk, hai mi meutuwah, ci neueu beuh. Hai. Meusti tameuratéb kan? La ilaha illallah. Nyan bak babah. Nyang kheun droe bi kheun lé até. La ma'bud bihaq illallah. Hana Tuhan nyang lôn seumbah deungon seubenar-beunar seumbah meulainkan Allah. Keu nyoe mi kan? Ya kan? Tapi ci neueu teuh ureuëng tem meuratéb dah nyoe. Itanyoe bak Samadiyah gob, "La ilaha illallah, la," mata keuriling meuseubah nyan. "La ilaha," lewat honda gob, "La ilaha," pui teuga that balak honda, "La ilaha." Mata keudeh. Na ikheun lé até la ma'bud bihaq illallah. Ana, i kamoe agam, "La ilaha illallah," teungoh ibeuet dalam ie. Nyang mata teuh dalam ie. Keunoe, blah dua boh teuk keunoe, keunoe. La ilaha, kueh gohlom na, la ilaha. Kering telepon, baik lé, oh, teungoh Samadiyah, nyang geuteumong balah WA. Pajan la ma'bud bihaq illallah. Nyan eu bak meuratéb han item khusyuk. Seumayang, ureuëng seumayang han item khusyuk, ka cukôp hék teuh lom. Na ureuëng niet han itamong lam seumayang. Dia seumayang, Allah, Allah, oh, ka lagée sinso seumeuplah bak u. Padahai kon beuôk sagai. Kasat tak rat tak sahaja takheun. Ka abéh ka na ka, bak takheun sahaja ka kasat ilée kan? Ai nyan tak rat ceukat peureulée meunyoe peureulée meunyoe sunat peugah tu. Sahaja ulôn seumayang peureulée mugreb. Peureulée takheun. Sahaja ulôn seumayang peureulée. Ai nyan ta'yin, tentukan watée. Meunyoe mugreb, peugah mugreb. Sahaja ulôn seumayang peureulée mugreb. Ka abéh urusan. Hai hana takheun lhée rakaat, teungku ka hana mugreb nyang peuet rakaat droeneuh. Ha. Sahaja ulôn seumayang peureulée mugreb. Allahu Akbar, ka abéh urusan. Tapi na ureuëng hai lôb-lôb niet. Allah. Itanyoe ka akbar, itanyoe mantong. Arab tatulak ka nyang nyoe sampéng. Rupanya aneuk muda nyan 40 thon ka, han item khusyuk. Iwoe rumoh jak peugah bak mak, "Mak, nyoe pat nyak, Ka 40 thon, mak eu, han item khusyuk seumayang, mak eu, han item khusyuk ibadat lôn. Pakon lé mak? Beutôi lé mak, ipeue pakon lôn pih lagèe kah. Peue ta mak na neubi makanan hareuem keu lôn mak? Nyan keuh barô teuklik mak. Alai aneuk meutuwah bèk kapeugah nyang kon-kon aneuk eu. Hana kubi ata hareuem keu kah aneuk meutuwah. Ilôn kujak u blang aneuk meutuwah, meunyoe basa tanyoe kujak tumpah lam blang aneuk, watèe ujeuen irah lé ujeuen aneuk meutuwah, watèe uroe su'um meugudum-gudum aneuk meutuwah. Honda teubiet asap adak keuneupot, ilôn bak rueng teubiet asap. Kadang ayah mak eu na geubi ata hareuem keu lôn, ayah kah jameun aneuk meutuwah saboh profesi ngon lôn. Ilôn seumula gobnyan ceumacah likot. Man peue ta cit mak ingat-ingat peue ta na neubi ata hareuem keu lôn ilèe. Kadang na salah bi. Geubeudôh mak meugeutumpang teuk ulèe. Watèe geutumpang ulèe lé mak, barô tinggai geuh, alah aneuk meutuwah, geupèh bak alah aneuk eu, rupanya tinggai geuh. Pakon tinggai geuh? Rupanya na salah dalam udép geuh sigoe. Sigoe salah, geujeuet bagaih tinggai geuh. Itanyoe tatawoe rumoh tatumpang ulèe, meugrong-grong teungeut, hana tinggai. Pakon hana tinggai? Salah mandum, peue taingat mak. Itanyoe mulai céh bak ma teuh salah, sampoe rab maté mantong salah. Rupanya gobnyan tinggai geuh, alah aneuk meutuwah ka tinggai ku aneuk meutuwah. Peue ta mak? Na salah ku aneuk eu. Lôn tukang magun lam gampông nyoe aneuk. Ithèe lôn magun. Pat-pat nyang na ureueng khauri lôn, jak tueng yue bak lôn yue magun. Ithèe aneuk meutuwah saban lagèe ithèe pat meureudu adèe ka na. Padahai ramè cit ureueng laén ma adèe na. Adèe Kak La na cit, Kak Mah na ngon ma adèe, tapi ata Kak Nah geuthak ithèe. Beda ata Kak Nah ngon ata gob. Ipeugah lé awaknyan teubai ata Kak Nah. Hai adèe, adèe, bèk ho laén deungon. Aneuk eu, lôn tukang magun lam gampông, ithèe aneuk ata lôn magun. Rata rupanya bak saboh uroe aneuk meutuwah lôn jak nyan bak rumoh ureueng jéh aneuk. Watèe lôn jak bak rumoh ureueng kaya jéh bak ujong gampông jéh. Watèe lôn magun aneuk teungoh lôn cawoe kuah. Nyan bak geucawoe kuah. Keuna nyang panyang goe nyan. Nyang panyang goe ngon teumok kuah peue ta geuboh nan. Aweuek saban ngon gampông lôn, lôn pike hinoe cangkôi. Geucok kuah nyan, geucok aweuek geucawoe. Bak geucawoe-cawoe kuah geurasa. Rupanya bak geurasa nyan teuuet ata bak ujong aweuek nyang kuah bak ujong aweuek teuuet. Seudangkan gobnyan ipupah. Aneuk eu, nyan ata gob lôn jieb nyan, nyang keu nyan tinggai lôn aneuk, hana kulakèe idin. Hana lôn lakèe idin aneuk meutuwah, berarti nyang keu nyan dalam udép ku sigoe. Ikheun lé aneuk, "Hai mak, neubeudôh neujak lakèe idin keudéh." Gèt. Geubeudôh ureueng inong nyan geujak. Watèe geujak ureueng inong nyan trok bak rumoh nyan geubi saleuem, "Assalamualaikum." Geutho lé ureueng po rumoh, "Alaikumsalam." "Soe nyan?" "Lôn." "Soe lôn?" "Lôn." "Nyang keu soe?" "Lôn." "Nyang keu soe?" "Lôn nyang jak bak, nyang magun bak droeneuh jameun. Nyang magun watèe neupeukawen aneuk neuh jameun ka na neuundang lôn." Geutho lé ureueng po rumoh, "Ya, ka teuingat lôn, tapi lakèe meu'ah, nyoe hana lôn peukawen lé, aneuk miet ka abéh meukawen mandum." "Kon nyan, hai meunyoe kon nyan peue cit, nyang keu lôn jak bak droeneuh nyoe, watèe lôn uroe jéh lôn magun bak droeneuh teungoh lôn cawoe kuah, na lôn rasa bak ujong aweuek. Rupanya teuuet lôn ata bak ujong aweuek nyan, hana lôn lakèe idin bak droeneuh. Efek, 40 thon aneuk lôn jiibadat hana khusyuk. Lôn han item khusyuk. Gara-gara lôn jieb kuah droeneuh bak ujong aweuek nyan hana lôn lakèe idin. Maka lôn jak keunoe uroe nyoe lôn jak lakèe idin bak droeneuh, neupeuidin kuah nyang bak ujong aweuek nyan." Geukhém ureueng po rumoh payah bi oralit. Geutanyong lé ureueng inong nyan, "Keupeue neukhém raya that?" Geutho lé ureueng po rumoh, "Kiban han teukhém lôn. Droeneuh neurasa kuah bak ujong aweuek neujak lakèe idin. Di ureueng laén aweuek-aweuek ipuwoe hana lakèe idin. Watèe khauri nyan ilôn aweuek imong boh hana kutuho. Beulangong tanoh pih tan mupat. Seusulungkée ipuwoe lé awaknyan. Maka neupeuidin, ka kupeuidin meunyoe nyan, neujak woe ju keudéh neupeugah bak awak cok aweuek neupeugisa lom. That teuingat lôn keu aweuek nyan saboh gét geu-geu keudéh lôn tarah ngon lagak." Nyan neukalon geuwoe rumoh, rupanya geukheun bak aneuk ka ipeuidin aneuk. Rupanya beudôh aneuk jak gisa lam guha lom ibadat. Peuet malam, peuet uroe jiibadat. Nyan keuh barô meuhi khusyuk. Iwoe aneuk jak peugah bak mak, "Mak eu, ata 4 malam nyoe beda ngon 40 thon nyang ka. Rupanya han item khusyuk gara-gara hana ikhlas hi ata gob rupanya rhom pajoh." Aneuk eu, mi eu. Igobnyan bak u kuah bak ujong aweuek geupajoh. Paki tanyoe mi meutuah di Panté Reng. Meutai khauri bak gob, kamoe agam, meutai khauri ureueng meukawen pesta, leumo likot ideh teungoh cayeng, kheun sidroe, "Peugah mi, biôh, peugah mi." Nam awak ceumayeng, 2 kilo hana meuho si. Nyang peugah mi, nyang jinoe kudeh, watèe lik peugah. Ka habéh peusi gob 2 kilo. Nyan hana lakèe idin, rak pageue lingkeue jak. Nyan kamoe agam, droeneuh nyang inong, pih teumon nyan. Ureueng po rumoh lalè lam rumoh, itanyoe lakèe lalè likot rumoh. Ka boh si kaméng aju nyang saboh rantang. Ayah sakét, hai pajoh sapeue ka 3 minggu, kadang ék geubun teuk kiban ék ata cue. Boh iték masén ka boh meunam boh. Aneuk Siti ka iwoe, isi gli. Sak nyoe ban troh iwoe, ka boh ju nam boh, boh iték masén, boh manok ka jampu dalam lhèe boh. Mihun ka balot lam plastik. Keurupuk muling bèk oh. Ha, si manok ka boh meulapan krek. Bu dua boh rantang, ukuran nyoe taatô di meja, saboh meja ata geucok bak gob. Nah, nyan watèe woe lingkeue pageue lom rak likot hana woe rak keue. Itanyong lé gob, "Hana jak nyan, kuat puwoe nyoe, ilèe enteuk kugisa lom, na reuncana gisa lom, jak cok ata gob." Meutreue paléng. Nyoe nyang lôn peugah nyoe kon ureueng inoe, ureueng langèt. Insya Allah, alhamdulillah, tanyoe i Panté Reng saban ngon ureueng langèt nyan. Meunyoe meunan pajoh ata gob hana lakèe idin paki, nyan beugöt-göt, nyan keuh pajoh hareuem. Maka doa han geutông itu ah. Di pejabat-pejabat, oknum pejabat pajoh korupsi, pruet ubé raya, meudoa bak Tuhan, "Ya Allah." Teuh meudoa meubuet lom karena that raya pruet keuh, "Ya Allah. Beuseulamat iman, ya Allah. Aneuk-aneuk lôn, ya Allah, meugeumumat anjeuk lé. Aneuk lôn beuseulamat iman, beusaleh salehah, meujak umrah keu donya sigoe teuk." Al-Fatihah. Malaikat, lam pruet puta, Pak. Yo, lam pruet péng desa. Lam pruet péng meuseujid. Lam pruet péng aneuk yatim, péng fakir miskin. Geuseuôt malaikat, kutrom meujungkak aki u langèt. Pruet ubé raya dalam korupsi, meudoa beuseulamat iman. Seuôt lé ureueng nyoe, "Oh, bèk meunan Teungku, Teungku-teungku lawét nyoe pih raya pruet dum." Oh, beda, beda. Oknum pejabat raya pruet ngon korupsi. I kamoe Teungku raya pruet ngon khanduri. Hai, teubela lah Teungku-teungku bacut. Adak beuteungku that pih meunyoe pajoh korupsi, teutap han geuteurimong tu. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta ayyustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulèe doa gata lôn tueng? Peureulèe, ya Allah, "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Peusoh pruet daripada benda hareuem, peugleh tuboh daripada dausa. Nyan barô. Nyang keujeuet meukaleueng ngon makanan hareuem, hanjeuet keu la ilaha illallah teuh maté. Teukeunok maté babah teuhah, mata teubli. Beudôh Teungku Imum peuratib, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah. Jiteubiet su lam babah. Ah. Geuseuôt Teungku Imum, "Peue ôk ma keu ôk?" Nyoe kupeugah ôk bak kah, sabe kalawan lôn. Nyoe uroe nyoe bèk kalawan ku sigoe. Ka kheun lagèe nyan ju ngat bahagia udeb keuh, ka cit amé kalon kèe. Ka kheun la ilaha illallah. Itu yang mantap that. Oh. Beutôi dong ilmu. Oh, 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 oh. Jadi maté bang. Ilong honda-honda gok pakai oh. Rupanya meukaleueng la ilaha illallah karena makanan hareuem, mupat dan durhaka keu ureueng syik, durhaka keu gurèe ka. Meunyoe meunan la ilaha illallah nyoe nyang paleng mulia lam donya. Ka nyang terakhir. Donya hina geupeugah lé Allah, na makhluk muli soe? Nabi Muhammad. Nyan keuh tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Meunyoe meunan hai mi meutuwah, Nabi geutanyoe ka geupeurayeuk lé Tuhan. Watèe geupeurayeuk uroe lahé, geupeurayeuk Nabi, geupeurayeuk lah uroe lahé na, geupeumulia uroe lahé na. Rupanya tanyoe meunyoe takonek bak barang mulia, barang-barang nyan mulia. Ya kan? Meusi nyoe HP lawét nyoe keu na wifi ngon. na wifi dalam. Siap ipeudeb wifi. Nyan meunyoe takonek, artinya HP-HP tanyoe pih beuna wifi, ka sabe-sabe na wifi takonek kan? Igob ipeudeb hotspot siap. Itanyoe HP-HP tet-tet jameun. HP nyang kana nyang game uleue plueng-plueng lam puta-puta. Ha, nyan hana peue takonek bak gob. Meunyoe meunan, meunan geupeugah Tuhan. Ci neueu ba, asai ka barang mulia takonek bak barang nyan, tanyoe-tanyoe mulia. Beu teuk, nan deungoe mi. Hai, keunoe neueu. Nyoe ka mangat dakwah, aneuk miet ka biak woe. Aneuk miet cit karu keudroe. Ilong limong jeuet tinggai. Meunyoe limong tinggai, kumat jaroe ku awau. Ci deungoe. Hai, na tom neueu ureuëng meunoe icom jaroe lé gob. Icom kan? Icom ibalek-balek. Icom ibalek-balek. Na tom neueu ureuëng nyan. Soe? Meusti tajak keunan Abu Mudi, Walid Nu. Ha, kan? Ha, Abu Arungan, Abu Kuta Krueng. Ka meunan icom-com jaroe lé gob, ibalek-balek nyoe kan? Na peureulée tanyoe bicom jaroe lagée nyan? Peureulée, meunyoe peureulée kan? Hana payah tabeuet ri. Hana payah beuet, tameungon ju ngon ureuëng nyan. Teuh geujak Abu Kuta Krueng, siap geujak Abu Kuta Krueng, jak ju beutong Abu Kuta Krueng. Ah, cok ju jaroe Abu Kuta Krueng, siap. Nyang meunoe cok jaroe Abu Kuta Krueng, nyan pulop jaroe tanyoe lam geutiek Abu. Jaroe tanyoe lam geutiek Abu, teuntée jaroe Abu kan ka lam geutiek tanyoe. Ah, tamat ju meunoe. Ha, ho nyang geujak Abu, siap. Nyang bék peule-peule. Teuja ureuëng laén neugu ka iteugom Abu, siap iteugom Abu. Ha. Geujok jaroe Abu, icom ju jaroe Abu. Ibalek-balek jaroe Abu, peuet goe, lhée goe, ibalek-balek icom. Man jaroe tanyoe cit lam geutiek Abu, tinggai tajok jaroe tanyoe. Man 10 droe ureuëng mumat jaroe, lhée droe kana silap lam kawan. Ibalek-balek jaroe Abu, iteugom jaroe tanyoe. Ibalek jaroe tanyoe kan, tanyoe taeu kan, teuingat lam até kapreh lé nyan ciret kan, lagu kan. Ya kan? Ah, pakon icom jaroe tanyoe? Karena rupanya ka tameungon ngon ureuëng muli, meunyoe meunan-meunan jih. Kulét leumo na mulia? Kulét leumo? Hana. Quran na mulia? Mulia. Cicok kulét leumo, rhah beugleh, adée beutho, peugét keulapék Quran. Geutanyong lé ureuëng, "Ék jeuet Teungku?" "Hai meunyoe suci, pakon han jeuet?" Tacok kulét leumo, tapeugét keulapék Quran. Ineuk poh 3 malam, poh 4, poh 5 ureuëng beuet Quran. Watée ineuk beuet Quran, icok Quran, icom. Ban ka icom Quran, ka meucom kulét, ha, neu pakon icom kulét leumo, ka imeungon ngon Quran. Cicok kulét leumo, rhah beugleh, adée beutho, ikat keu tambo, lhai meulasah. Poh 3:30 na ureuëng poh. Geurubum, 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 ipéh tambo. Poh 3:30 malam. Sangkira jih ipeugah haba kulét leumo, itanyong bak ureuëng poh, "Keupeue neupoh kée poh 3:30?" Geutho lé ureuëng poh, sawoe hai limpah. Man sawoe-sawoe keupeue neujak poh lom? Geutho lé ureuëng poh, ka meungon lom ngon tambo ma keuh. Ci meungon ngon Quran. Nyan, artinya tanyoe meunurot ngon. Meunurot ngon. Nyang keujeuet ngon nyan na adab-adab meungon. Kon mandum jeuet tameungon. Hana manusia nyoe mandum jeuet tameungon ku. Maka na istilah aneuk inong lawét nyoe, "Alah ustaz, kita berkawan itu kan tidak pandang-pandang bulu." Betul, Dek. Tapi yang banyak bulunya jangan diberkawan. Bék nyang panyang bulée kameungon, mawah nyan, hai bu, hai bangai. Ijih na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Na ngon nyang tameungon bak keudè kupi, bayeue ié, ka abéh urosan, u rumoh bék pakat. Nyang meunan meungon. Neu-eu moto imeungon bak jalan. Nyang tronton taidong malam sabe-sabe tronton. Ai kan? Moto ba tiang listrik, sabe-sabe moto ba tiang listrik. Meunyoe Hiace, sabe-sabe Hiace. Meunyoe moto mewah, sabe-sabe moto mewah. Nyang keujeuet moto mewah ka han taidong lam kawan moto ba tiang listrik. Ai, turi ngon ni. Itanyoe uroe nyoe hana taturi tameungon. Nyang keujeuet dak bak media neumeungon ngon nyang nyoe ngon. Ci neukalon lôn kalon uroe nyoe bak TikTok. Lôn hana TikTok, kukalon bak TikTok ata gob ipeuleumah. Rupanya teungku sabe-sabe teungku geuh ka geumeudawa kitab inan meuasap ibeudôh. Sabe-sabe teungku geuh, nyang kon teungku sabe-sabe teungku, nyang teumeunak, nyang keu sabe-sabe teumeunak. Leukit iteumeunak. Nyang inong uma meukalkalah lé teumeunak. Roh that makro ju meuklok lé that teumeunak. Nyan, kalau rupanya meungon meunan, na ngon nyang jeuet taba u rumoh, meusti teungku tameungon. Nyan, meunyoe na ngon teungku nyan ba u rumoh. Tapeukak u rumoh teungku neujak u rumoh hai tiga-tiga. Trok rumoh tabi bu. Tabi khanduri lé tabi khauri jieb ié kan tapeugah bak teungku, "Teungku." Nyoe pat. Nyoe teungku deungoe tiga kan. lôn keumeung-install ulang seumayang lôn. Ya, istilah HP lôn keumeung-install ulang sigoe seumayang. Lôn keumeung kheun usalli daripada Maghrib sampai suboh, sampai luho, asa keudeh. Na beutôi usalli lôn, ci Teungku deungoe sigoe. Usalli fardal maghribi salasa rakaatin adaan makmuman. Oh, ka beureh, ka beureh. Ha, ka abéh usalli mandum, ci Teungku deungoe Fatihah lôn sigoe. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Geutôi Teungku, ka meuramah. Pakon Teungku? Ihdinas siratal mustaqim. Meutuléh ngon sad, neubaca ngon sin. Meunyoe siratal mustaqim, tunjukilah jalan yang lurus. Droeneuh ngon sin neubaca ihdinas siratal mustaqim. Siratan lam kitab makna jih bieng. Tunjukilah keupiting nyang lurus. Droeneuh geuthat treb kan, tunyok-tunyok bieng bak Tuhan nyang teupat. Oh, ma meuramah seumayang. Aduh, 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 aduh. Ulang, ulang, ulang. Nyang ka payah install ulang. Hapus aplikasi nyang kana. Ihdinas sad, beumeuri sad. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas sirat. Ah, nyang ka beutôi, ka beutôi. Ka beureh. Ah, sambung ju. Aci duek antara dua sujud sigoe. Aci Teungku deungoe sigoe. Gét. Rabbighfirli warhamni wajburni. Geutanyong Teungku, lagèe nyan neukheun-kheun beureukat. Nyo, uma nyang ka salah lom. Pat salah Teungku? Rabbighfirli warhamni wajburni. Arti beumakna, Rabbighfirli, neupeuamphon lôn ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, wajburni, neutôb keusalahan lôn. Mai lôn peutahô keu Teungku, ikit droe keu Rabbighfirli warhamni wajburni. Dubur nyan kubul dan dubur. Dubur nyan leubo. Berarti droe keu Rabbighfirli, neupeuamphon lôn ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, wajburni, neubi leubo keu lôn saboh teuk. Droeneuh buet lakèe-lakèe leubo bak Tuhan, geuthat treb ka buet nyan. Nya, nyan laba tameungon ngon teungku. Nya, maka nyan ba u rumoh. Ah, na ngon nyang hanjeuet ba u rumoh. Peurumoh teuh cukôp tari. Peurumoh kok lagak putéh lheueh peurumoh teuh, lagèe artis peurumoh. Itanyoe agam meuramah lagèe speaker hi teuh. Kiban sinong nyan pih item ngon tanyoe. Ah, ka harôh tameukawen. Ni peurumoh teuh cukôp tari Teungku. Nyan na meureumpok agam laén ngon teuh cukôp ganteng ureueng, raya panyang boh idong mancong putéh ureueng. Nyan bèk ba u rumoh Teungku. Meungon bak keudè kupi, bayeue kupi sagai ka abéh urusan. Ilakèe jak u rumoh, bèk kajak, hana lôn u rumoh peugah. Bèk ba-ba u rumoh. Ijih ganteng peurumoh tanyoe tari. Nyoe taba u rumoh, sering-sering jak u rumoh, ilakèe WA peurumoh teuh. Meuramah teuh. Itanyoe tajak u laôt, ideh talaboh pukat, jih rumoh tanyoe ilaboh. Beureutoh pukat ukuran. Ah, abéh teutuasan teuh anyot. Ha, nyan bèk ba u rumoh. Maka piléh-piléh ngon. Nyan, meunyoe meunan, meunyoe ngon mulia, tameungon ngon mulia, geutanyoe geupeumulia. Ah, Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah, maka watèe geupeumulia Nabi geutanyoe, geupeumulia uroe lahé na, nyan tapeuri. Mbah bukok takoh keuh. Putra, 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 kurang ajar keuh. Hantu blau. Kujok kah bak sikula, kujok bak beuet. Rupanya sabu-sabu kapiek. Kurang ajar. Lagèe bui kah. Nyan geukheun keu aneuk lagèe bui. Meusi sangkira i likot rumoh gobnyan na bui, ideungoe lé bui. Coba ibu pikirkan, bagaimana perasaan bui watèe nyan? Ya kan? Sangkira jih iseuôt, iseuôt lé bui. Oh! Bèk dudoe-dudoe kamoe, pih ka beureubu bah. Sebab geukheun lé yai, lagèe bui ka pih sabu-sabu. Lagèe bui, iseuôt lé bui, kamoe tahu pih mah. Soe bui kamoe meurukok, aneuk kamoe pih. Macam-macam ya dudoe-dudoe kamoe. Lapor bak Kodim ni. Kheun lé bui laén, kami jak peutalin, dak deuh rumoh-rumoh lé bui ngaja. Aneuk gobnyan pih nyang sabu-sabu, tudong tanyoe. Ayo. Soe paléh tanyoe ngon bui? Sidroe aneuk miet muda ié u meulasah. Na céléng meuikat meuranté bak tamé. Itu meucok. Icok céléng-céléng bak plueng, rupanya deuh bak CCTV. Ban geukalon hana lé céléng, jak seutôt. Deuh bak CCTV, oh, jih pulan. Meuteumé drop jih bak meulakha. Diproses lah. Aneuk muda meudum dalam BUA, aneuk muda malam nyan meuikheun, tiga ada sapoe ikheun. Ureueng aja ka. Ada meulakha ka cu. Alah, peue keu awak Aceh, ha? Ada lakée meu'ah. Apa lakée meu'ah? Hana bang Halif. Hana, hana lé. Celeng ka cu. Bagi asèe ka. Kebetulan asèe yub lata. Ideungoe lé asèe, keu asèe, oh, lôn hantom kucu celeng. Keu asèe lôn meusilop gob hantom kucu. Ah, bèk tudoh-tudoh lôn lah. Nyan pencemaran nama baik. Ya, kan? Ya, maka Allah bak ujong ayat, "Ulaika kal an'am," kata Allah. Mereka punya hati, punya mata, tapi semua tidak mereka gunakan. "Ulaika kal an'am," mereka seperti binatang. "Bal hum adal," tapi lebih sesat mereka. Leubeh paléh jih ngon binatang. Sebab binatang dalam trok ayat nyan lah. Bui itamong lam lampôh tanyoe. Bui, meunyoe itamong lam lampôh tanyoe, begitu dia keluar, babi itu meninggalkan jejak. Na bak ubi ibi lé bui. Ah, na boh ubi cungke lé bui. Berarti beuklam na itamong bui. Na beujejak. Itanyoe, hana teupeue. Ya, jok aneuk bak dayah. Hana iwoe aneuk-aneuk, hana ijak beuet lé, hana meubeukat sapeue pih. Hana pernah tameuseudeukah meusaboh kitab u dayah. Hana pernah seudeukah meusaboh lampu u dayah. Cuba tapeupike ya, sahabat ngon bui bunoe. Ilôn hana peugah. Bab nyang peugah pasti neupreh lôn jalan. Nyan, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka cerita subhana maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Hamba disebut Nabi Muhammad sebagai hamba. Ah, ada dua orang yang disebut oleh Allah Taala, Nabi Muhammad. Ada dua orang yang sangat viral sekarang. Dan viralnya mulai zaman dulu sampai kiamat dunia, dua orang ini viral, namanya disebut-sebut. Uroe nyoe kan di Indonesia, na ureueng nyang paleng viral Indonesia, siapa? Nyang penceramah Abdul Somad, Abdul Somad yang viral kan? Itu yang pertama. Yang kedua, Teungku Abdul Wahid juga. Dan Saad Latif. Gimana Abdul Wahid? Kenapa anu dia? Ha? Ha? Awak Israel? Kau kena dengar dia main. Ha, lupa ni. Kang. Nunggu dah, nunggu dah. Hok. Hok panitia. Macam gantung abak kaya ni. Kang. Kena nunggu ni. Jadi ada dua orang yang sangat viral. Viral Abdul Somad di Indonesia. Abdul Somad viral di Indonesia. Mungkin nyoe tajak u Amerika, tajak u Jepang, Abdul Somad tidak disebut, tidak tahu orang Abdul Somad. Malah Abdul Somad pernah watèe neuk jak u Singapura nyan dijegal kan, hampir han leupah u Singapura Abdul Somad, tapi Abdul Wahid lewat bak duri. Ka? Ha, sini dengar. Jadi Abdul Somad viral di Indonesia. Tapi ada manusia dua orang viralnya seluruh dunia, namanya disebut. Ya, itu sebut. Siapa dia? Dua orang yang viral. Yang pertama Nabi Muhammad, namanya selalu disebut-sebut. Dalam solat namanya pasti asyhadu an la ilaha illallah. Setelah nama Allah pasti disebut nama Nabi Muhammad. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Satu. Ada satu lagi manusia yang viral. Setelah Nabi Muhammad disebut namanya, Nabi Ibrahim. Ya, Allahumma salli ala Sayyidina Ibrahim. Nyan mandum ban saboh donya disebut namanya. Kenapa mereka viral? Ya, Nabi Muhammad penuh dengan tantangannya. Bèk tacerita keu Nabi Muhammad, karena jak kafirin dah peugah, lôn peugah keu Nabi Ibrahim. Kenapa Nabi Ibrahim disebut namanya dalam solat? Ya, nama-nama Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ini juga memperhambakan dirinya kepada Allah supaya beugeukui lé Allah sebagai hamba. Ya, padahai setelah diciptakan sebagai nabi. Tapi geupeugét bukti lé Nabi Ibrahim nyoe, Allah beugeukui gobnyan sebagai hamba. Apa yang dilakukan Nabi Ibrahim? Terkenal Nabi Ibrahim dengan sejarah di kala hari raya Idul Adha, yaitu dengan cerita pengorbanan, berkurban. Apa arti kurban? Kurban itu bahasa Arab qaraba. Apa arti qaraba itu? Qaraba, karib. Apa arti karib? Dekat. Maka orang berkata, "Dia teman karibku." Artinya, dia teman dekatku. Nyan jih teman dekat lôn. Maka karabat dekat. Nabi Ibrahim berkurban. Artinya, beliau mendekatkan diri kepada Allah. Apa yang dia lakukan? Peue nyang geupeubuet Nabi Ibrahim untuk mendekatkan diri kepada Allah? Tiga macam. Lhèe macam yang dilakukan Nabi Ibrahim agar dirinya dekat kepada Allah. Yang pertama, beliau berkurban dirinya. Apa yang beliau kurbankan? Tidak pernah henti mulut Nabi Ibrahim. Hantom tho bibi Nabi Ibrahim menyebut nama Allah. Sira geuduek, sira geudong. Maka qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubikum, sira dong, sira duek, sira éh. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Itu yang dilakukan Nabi Ibrahim, pengorbanan dirinya. Sehingga geukalon lé malaikat, hayeue that Ibrahim tidak pernah kering bibirnya menyebut nama Allah. Lalu Allah berikan harta yang melimpah ruah ke Nabi Ibrahim. Harta geucukôp jai Nabi Ibrahim. Domba, kibas, unta. Karena watèe nyan golom na moto, sangkira na moto, oh, macam moto Nabi Ibrahim. Tapi golom na moto karena yang viral, yang hebat, watèe nyan cit kaméng, unta dan sebagainya. Maka Allah berikan beribu-ribu unta, kibas, domba dan kambing. Jadi Nabi Ibrahim nyoe watèe seupôt uroe basa tanyoe, dia ada ngon ateueh bukét. Beliau berdiri di atas bukit sambil memandang kaméng, geukalon domba teungoh geumbala lé ureueng nyang geumbala, nyang geupeurintah Nabi Ibrahim. Tapi mulutnya, "Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah." Itu mulut Nabi Ibrahim. Walaupun lalée ngon kaméng, ngon un. Ha. Nyang keu lôn eu that nyoe, gurée geutanyoe Teungku Sulaiman, lôn kalon keudeh sira lewat, leumo that jai dara. Sampai lôn peugah, masya Allah, luar biasa. Teungku tanyoe teungoh geuseumeubeuet, geuteumeung bi eumpeuen leumo. Ih, tanyoe ka hék tapi bi eumpeuen leumo meusigoe hana teumeueng-teumeueng. Nyang abéh gura, ih, tanyoe tapeuleubeh bi eumpeuen leumo, beuet hana teumeueng jak. Ih, gobnyan aneuk murit geucukôp ramé, balée dayah geupeugét leumo bée-bée raya. Ya, lé geutanyoe geupeugét Tuhan aneh. Ih, tanyoe saboh kaméng teuseumayang han teumeueng. Ih, gobnyan geuteumeung nyang seumeubeuet. Nyoe beliau sering jak baca khutbah bak saboh nyan. Gampông lôn sering that-that, keudeh daerah lôn Raja Dua keudeh, bak masjid lôn sering that baca khutbah. Malah trok u Sungai Yu keudeh geuteumeung jak seumeubeuet lom. Lheueh nyan jak seumeubeuet bak keudè kupi lom, na lôn deungoe-deungoe peugah lé ureueng thon nyoe, Teungku Syarwani bak keudè kupi seumeubeuet. Ih, bak keudè kupi ideungoe gobnyan seumeubeuet. Ih, lom kupi, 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 ureueng hai deungoe talu. Ini kelebihan beliau. Maka nyoe keu contoh bak Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim unta puja subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Ini tiap hari yang dilakukan Nabi Ibrahim. Bak saboh watée geukheun lé malaikat bak Allah, "Ya Allah." "Ada apa, malaikat?" "Ya Allah, Ibrahim, ya Allah." "Ada apa dengan Ibrahim?" "Ibrahim, ya Allah, tidak pernah kering mulutnya, bibirnya daripada menyebut nama-Mu, ya Allah. Padahal hartanya begitu melimpah ruah, ya Allah. Mungkin Ibrahim ini karena kaya, ya Allah. Karena kaya lagée nyan kadang, ya Allah, meunyoe gasien, kane na meunan." Nah, inilah bahasa, kalau bahasa ni. Ya, beutôi bahasa nyoe teubiet bak tanyoe kan? Ya kan? Itanyoe watée teungku lagée nyan peutakheun, "Teungku mangat geupeugah nyan kaya, geucit meunyoe lôn lagée nyan." Beulagée nyan, beukaya. Ci beulagée teungku, jak beuet ilée, teududoe barô beukaya. Maka na ureueng ipeugah watée ngon moto teungku, "Oh, ma mangat that lah teungku, peue han teungku moto mewah." Bék bak moto ka eu, bak beuet ka eu hai bangai. Ci kaya beuet beulagée teungku beuet ilée dari jameun. Ka hék geuh sampai geuduek moto dak meudeh dari hideh ka contoh nyoe kan. Watée kaya teungku sampai kalon. Teungku lawét nyoe peue paih that ka ék moto, teubak ka hana ka ék. Rupanya ini meutuah, inilah bahasa malaikat. Ya Allah, Ibrahim itu mungkin karena kaya. Beutôi lé Allah Taala. Hai malaikat, itu tidak seperti yang engkau duga. Ibrahim kan lagée kah duga, ci beudôh jak jak kalon langsung, bék ka eu dari jauh. Tapi jumpai Ibrahim, lihat Ibrahim dari dekat. Maka iteubiet bahasa Aceh, jak beutroh kalon beudeuh, bék rugoe meusakét até. Ya, meunyoe tadeungoe haba gob kalon teuntée beutôi, jak jak eu. Idroeneuh neudeungoe-deungoe keu lôn kan macam ipeugah lé gob, kan? Na deungoe-deungoe ka keu lôn? Na ureueng peugah meunoe, "Teungku Wahid nyang meunyoe taundang, nyang keu 5 juta." Han jak tem gobnyan, na ureueng peugah, kan? Nyan salah. Ata haba gob bèk deungö. Pane nyoe lagèe nyan lôn. Bèk peugah, meunyoe ka 5 juta han geutem. Ilôn mi adak lapan bilong tem. Nyang meucéh geude 5 juta. Contoh. Nyoe ka ragu panitia lah nyoe bunoe. Bah, meh, tajeu, tajeu. Tapi ya, insya Allah. Até Teungku Sulaiman ngon kamoe dua ka saboh até. Ka. Tapi meusti hana geujok ilôn, meukeunong cit até. Bukan ada bubuk akhirnya. Jadi geukheun lé Allah Taala, "Hai malaikat, temui Ibrahim." Beudôh malaikat geujak bak Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim berada di atas bukit. Beliau sedang bertasbih, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar." Teungoh kalon unta, kibas, domba keubiri. Rupanya geujak malaikat, "Assalamualaikum." Beutôi Nabi Ibrahim, "Waalaikumsalam." Geupeuhi droe lagèe manusia. Nabi Ibrahim tidak tahu itu malaikat. Geukheun lé malaikat, "Ibrahim numpang nanya." "Boleh, boleh." "Ini semua onta, kibas, domba ini semuanya punya siapa, Ibrahim? Ata soe, Ibrahim?" Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Teukeujot malaikat. "Heh, aneh. Belum pernah saya mendengar bahasa ureueng lagèe nyoe. Nyoe ata Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Na ureueng jaweueb meunan? Hana. Itanyong lé gob teupeue na, ata lôn. Padahai ata mak tuan deuh. Itanyong teupeue rumoh, rumoh lôn, padahai rumoh gob ka sewa. Teupeue moto, moto lôn, padahai moto masyarakat. Meusti anggota dewan, wali kota, geuék moto mewah that, bupati, teupeue moto. Moto masyarakat. Mak ék nyoe moto masyarakat, hayu geuyue piléh droe bak tanyoe, ya. Hah? Teuka jak lam gampông, geuyue cok nyoe bèk trok, kacong, kacong, kacong. Ya, teuka jak ureueng jih singoh moto mu. Iba lé kok. Nah, jeuet keu anggota dewan, ka geuteumé duek, ka geuteumé Fortuner, Pajero, Super, ata tanyoe, di gampông, ka hék dan pakai, ka lheueh tak, ya, lam Pajero. Bang ka jeuet keu bupati, gobnyan lam Alphard. Nah, itu mantong Al-Fatihah. Contoh, nanti ngon awak nyan lôn agak buok lom. Ka. Tapi jawaban Ibrahim luar biasa. "Ini kepunyaan Allah, siat nyoe lam jaroe lôn." Geuseuôt lé malaikat, "Ibrahim, ada apa? Kalau ini kepunyaan Allah, boleh minta satu?" Jeuet Nabi keu lôn saboh. Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Ini kepunyaan Allah. Kalau anda hamba Allah, silakan anda memuji Allah." Ya, geukheun malaikat, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Geukheun Nabi Ibrahim, "Oh, meunyoe meunan kakheun 10 boh cok. 10 boh cok." Ci kheun lam teungoh teuk, geukheun lé malaikat, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Siteungoh cok keudroe, separuh ambil." Ci kheun teungoh teuk, geukheun lé malaikat ata that. Geukheun Nabi Ibrahim, "Ah, mandum cok ju. Awak-awak jaga ju." Geukheun awak jaga-jaga mandum, "Hei, yang jaga unta, jaga kaméng, kebiri, sini, sini, ngumpul-ngumpul semua." "Ada apa ya Nabi Allah?" "Detik ini, saat ini, semuanya tidak ada lagi hubungan dengan saya. Karena semua ini sudah saya serahkan kepada orang ini. Nyoe ka lôn jok keu ureueng nyoe. Ho nyang geuyue paroh lé ureueng nyan, keunan taparoh. Ho nyang geuyue ba, keunan taba. Lôn hana urusan lé, lôn keumeujak woe, jak ibadat barat. Selamat tinggal, goodbye." Beudôh Nabi Ibrahim beurangkat, teugleng malaikat. Teuingat malaikat, gawat, saboh teulakée mandum bibi. Nyan hamba Allah. Hamba Allah saboh lakée, mandum geubi. Itée mandum lakée, saboh neubi. Neubi boh jeumbée keudeh keu lôn mandum, saboh kacok. Beudôh Nabi Ibrahim jak woe, malaikat teugleng nampak. Geuhôi Nabi Ibrahim, "Ibrahim!" Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Hana lé, ka abéh, talo-talo bak awaknyan mandum." "Ibrahim, bukan itu masalahnya, Ibrahim, tadong ilée." Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Aneuk-aneuk keunan mandum." "Ka nyan Ibrahim." Kheun Nabi Ibrahim, "Nyoe peureulée wue cok. Wue cok seudeukah." Nabi Ibrahim, trok bak wue seudeukah. Itée nyoe talo peubloe leumo, leumo peubloe talo, pulang talo, talo aja pulang. Iban sini hui gak pai kui. Peugah nyoe, nyoe leumah ka lôn peubloe. Taloe lôn cok apa? Beutôi lôn peubloe leumah, bang, lôn peuruhu, bak iku lôn. Alah, ya Allah, dah ku meunan kriet ka. Nyoe ka ureueng inoe lôn peugah, jauh ni jauh. Ureueng nyang i langét, ureueng nyang i langét. Nabi Ibrahim weu-weu geujok. Mumang malaikat, "Ibrahim, tunggu dulu! Hana lé ka abéh, kon nyan keuneuk peugah. Dang ilée siat." "Ada apa?" "Saya ini malaikat, Ibrahim." "Oh, malaikat, ada apa dengan malaikat?" "Malaikat kan tidak makan, tidak minum. Hana lôn butuh nyoe mandum, Ibrahim. Teuma ka tajok keu lôn, ho kuba." Beutôi Nabi Ibrahim, masalah jok urusan lôn, masalah ba urusan droeneuh. Bèk lé bak salah ba bak lôn. Kamu mang lôn malaikat. Gawat cit Ibrahim. Bèk meunan lah Ibrahim. Hana bèk meunan, cok ju. Ka ho kuba, ho meunan urusan droeneuh. Aduh, kapalo. Payah lapor bak Allah. Hamba Allah itu susah gob di demikian. "Ya Allah, ada apa malaikat?" "Ibrahim, ya Allah." "Ada apa dengan Ibrahim?" "Kuwai kulakèe saboh mandum ijok. Mandum ijok, ya Allah, ho kuba." Meunyoe basang teunyong-teunyong lé Allah Taala, singoh-ngoh lom. Geuseuôt malaikat, meunyoe bak Ibrahim, han, upaya bujok lom. Bukan tak lé payah bujok, bukan? Oh, nyoe. Nyan. Nyan, Nabi Ibrahim teugeulakèe lé Allah mandum. Itanyoe sifeuet tanyoe, nyoe sifeuet tanyoe. Artinya, watèe takheun sifeuet tanyoe, roh ureueng deungoe, roh ureueng peugah. Akai tanyoe. Idroeneuh nyang neukeureuja bak kantô, padum thon ka neukeureuja bak kantô? Na neukeureuja ka bak kantô, na 15 thon, 20 thon neukeureuja bak kantô, bak kantô. Gaji droeneuh nyang model 5 juta sibuleuen, sibuleuen 5 juta, dubna treb ka neucok gaji nyan. Geukheun lé Allah Taala, hai, kheun Allah Taala, 5 juta nyan, sibuleuen, ikah sithon 12 buleuen, sibuleuen mantong keu lôn, kheun Allah, sibuleuen cit kabi keu lôn mantong. Artinya, cit kacok nyang sibuleuen nyan kajok bak teumpat, bak jalan lôn, kheun Allah. Sibuleuen geulakèe lé Allah, 5 juta. Tabeudôh tacok di celeng. Rrrr, taba. Mesti malam nyoe, ya kan? Nyoe, celeng ada iwoe, lé. Lé, ho, ka kena celeng, celeng. Oh, kali. Jak di celeng. Kini akai tanyoe, nyoe akai tanyoe. Watèe takheun akai tanyoe, nyoe akai tanyoe bersama berarti. Siap. Blak tasut dompet. Watèe tasut dompet, Allah geukheun. Nyan sibuleuen, sibuleuen gaji ju keunan, sibuleuen gaji ju. Siap, tasut dompet. Tapi akai tanyoe, bang keunong ôn 100 nyang ôn mirah nyan, lagèe keunong lem setan. Memang hai teubiet. Meunyoe biet that tatarek ikan putôh. Kok payah teubiet ôn mirah limpap nyan. Keunong 50, 50 hai teubiet. Oh, 20 payah hai teubiet. Rupanya dudoe meukapupiet, tapuliek, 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 meurumpok nyang na gamba ureueng mak parang na. Pluek lam celeng. Meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, beu keu tamong syeuruga, beutroh, ya Allah, teungku pahala keu ureueng syik lôn." Geujingeuk malaikat lam ôn 1000. Beutôi malaikat peutumbok, geujingeuk api pulang. Akai deh. Nabi Ibrahim geupulang keu Allah, lalu beliau diberikan anak, anak-anaknya beliau kurbankan. Oh, kan lé jumlah sedekah ni. Jumlah sedekah malam nyoe 1 miliar. Jumlah sedekah, sini dengar mi. Ya, ada ni awak nyoe kaji ni awak. 1.342.000 rupiah. 1.342.000. Nyoe 2000 sapoe péng. Peugah, peugah, alah, penting ka ikhlas. Hai mi, oh, kan ikhlas, penting-penting le, ada hana ikhlas jeuet. Mesti nujok kalau 10 juta, empat teungku nujok 10 juta, julong hana ikhlas, hana ikhlas, tan dia kata. Daripada 2000, teungku cukup ikhlas, kayak lima kejap. Ya benar. Ureueng nyoe bèk lé tamita ikhlas nyan, cukup payah ikhlas. Han teumeung lé bak ureueng ikhlas, beu-ikhlas, agak-agak nyang 1000, 2000, 2000, maté teungku-teungku pimpinan dayah, han memang bloe tanoh. Oh, tanoh nyoe takot ibloe lawak nyan main bola lagi. Hana payah ikhlas tari, nujok ju bujai, hana ikhlas tan negeri. Idong ureueng inong nyang talo-talo taku nujok ju ah. Jeulamé keunan jeulamé, hana payah lakèe idin bak lakoe jeulamé hak droeneuh. Kecuali ata geubloe lé lakoe dudoe. Nyan peue memang ka geubri keudroe lé jameun. Cok ju jeulamé, ajuk ju teungku nyang pat teungku. Ha, mong blah mayam teungku. Hana teungku sayang ku jeulamé. Pakon sayang ku, nyata bak geuba lé lakoe. Hana peue, lakoe nyang kana nyan ka keunong asam urat. Nyoe teuh lôn peugah meunoe bak jih, kamoe agam-agam nyoe pane na jeulaih dong nyoe. Hi, mantong-mantong, mantong. Nyoe jilong meulong teuka ék gudang lé lôn nyoe. Pulok lakoe droe. Kolesterol, asam urat. Aki malam lheueh cikok hanjeuet beuteupat. Neujok aju keudeh nyan jeulamé nyan. Pluk maté lakoe nyan, tak lakée Allah, ya Allah, neugantoe lah ata 2024. Geukirém laén lé Allah nyang leubeh ganteng, awak Arab, ya Allah, awak Arab. Geukirém awak Arab, juara raya panyang, ureueng kok ganteng, daripada nyang kana nyang ngon paneuk, meunan nyan, tak ada orang. Lagée malam teuta, tinggai teuntang mayat, dah beli korban bega. Meukulek, meunan meulipat, ya Allah, itu meupo lé begal. Lam lembu ipo. Bukan lah, bukan lah. Ada awak. Ini dia dakwah awak bangun lagi, awak juga dakwah ni. Keempat lagi, ya, itu. Asal kat kena bapa daya buklam di kandang tu, kemarin bak daya ampu tu ni, kat sampai pendakwah. Undang lôn, lôn keunan, peue ta kupeugah amai lôn keu geuh nyoe. Bukai lé, ilôn, deungoe, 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 awak. Ilôn kan malam nyoe hana susah lôn. Ilôn bakén bagah dua ureueng maken galak lôn. Bagah nyoe, ilôn peue ta kupeugah teuka dua ureueng. Wak woe cit. Ka lé, neudeungoe lé cerita. Nabi Ibrahim tiga macam beliau berkurban. Berkurban itu qaraba, artinya beliau tiga macam cara mendekatkan diri kepada Allah. Yang pertama dirinya, kedua dengan hartanya, yang ketiga dengan anaknya. Beliau berkurban. Tapi kita bukan berkurban, peucit korban. Apa beda kurban dengan korban? Bedanya sangat jauh. Kurban itu punya niat. Na niet untuk peudong ngon Allah. Tapi kalau korban memang tidak kita inginkan. Nyang geukheun korban. Itanyoe na harta, harta korban. Pajan pulang keu Tuhan? Nabi Ibrahim teuh geucok aju keu Tuhan. Itanyoe pajan pulang keu Tuhan, na neuheun teupeutah ateueng. Ateueng ka patah, ho, 13 meter iba lé ié nyan barô tadong, Allahu Rabbi. Dua malam teuk keuneuk panen. Iba lé ié patah ateueng 13 meter iba, ku habéh mandum. Iban tapeugah teungku pulang keu Tuhan. Ya, pulang keu Tuhan lah, pulang keu toke, ka idong lé. Allah berikan rumah yang besar, toko le, tengok. Pajan pulang keu Tuhan, watée tutong. Watée ka tutong mandum, Allah beuklam nunggu korban. Abéh semua keubakar nunggu, ijak peumadam abéh peulon nunggu. Tinggai abéh, kiban tapeugah pulang keu Tuhan. Ya, abéh pulang keu Tuhan, mantong Tuhan abéh baru itu. Tanyoe ureueng kaya-kaya barô pajan teuingat keu ureueng gasien. Bloe geupeugah banjir di Tuhan, geupeugah tutong di Tuhan. Watée rumoh ka tutong ka jeuet ka abéh, nyan peugah tenda bak binéh jalan, duek binéh jalan, barô mengharapkan imbalan bak ureueng gasien lewat seudakoh. Kana mahasiswa nyang lakée péng, bantu pak, biar ureueng na korban kebakaran. Bantu pak ureueng banjir hana peue pajoh, barô lakée bak seudakoh, barô lakée bak ureueng bak jalan. Bantu pak bak ureueng gasien. Nyang ureueng kaya pih ka pajoh ata ureueng gasien. Watée kaya ureueng gasien ramé geukalon, hai kaya paléng. Cok. Nyan nyang lôn peugah nyoe nyang ramé kalon ureueng gasien, bèk salah. Bèk teuh teuntang jak teunak-teunak ureueng kaya. Ureueng kaya model nyan nyang payah tapeugah. Ata ureueng gasien ék geuh. Nyan barô tapreh ata ureueng gasien, jak bantu bantuan. Orang kebakaran, orang kebanjiran, orang tenggelam. Pajoh ureueng kaya, pajoh ata ureueng gasien. Ureueng jih tilakée lé ureueng gasien sagai hana bri. Beutingat, ya, nyoe meunan cit teungku keu agama. Watée ka maté singoh, barô jak hai teungku, yum doa bak teungku, teungku nyan barô deuh teungku. Uroe nyoe watée na hareuta han tapike keu teungku. Dan watée neumeuseudeukah, neubloe, meusi malam nyoe neubloe droeneuh saboh kapleng nyang sudah dikapleng tadi. Neubloe droeneuh 150 juta empat teungku. Watée neujok nyan, sang-sang neupike peue keu teungku neujok. Kon. Anda wakaf neujok keu teungku malam nyoe bak teungku neutitipkan, tapi bukan untuk teungku, kan keu gobnyan. Malam nyoe neujok keu gobnyan, pluek besok meuninggai Teungku Sulaiman. Watée meuninggai, na jak ba Teungku Sulaiman tanoh nyoe keu gobnyan? Hana, iduek ureueng laén bak dayah nyoe. Tetap keu agama neujok. Sebenarnya apa yang anda berikan bukan untuk pimpinan dayah, tapi kita berikan kepada Allah. Teungku pimpinan dayah hanya sebagai perangko sagai tatipék gobnyan. Ya kan? Aja ureueng jok keu meuseujid ka lagèe nyan. Teukeujot bak panitia meuseujid, "Tunggu, ini untuk masjid, Pak, 500.000, 1 juta." Bangga geupike gobnyan keu panitia. Eh, panitia sapeue that? Geucok ureueng meuseujid, nyan urusan sapeue. Jak bloe semen, nanti jak bloe semen kan? Ka geumpang semen kan lagèe nyan. Ini yang sudah kami alami. Jadi peue nyang neujok nyan kan? Ha, neujok macam-macam, Teungku, nyang geupeugöt acara lagèe nyoe, peugöt lomba-lomba, diberikan, malah diberikan hadiah untuk anak-anak kita lagi. Ha. Watèe aneuk batat-batat, ya, jok bak Teungku, watèe ka carông keu aneuk droeneuh. Anak siapa itu yang mendapat juara? Aneuk Pak Lamsyah. Pak Lamsyah mana? Itu ibunya Aminah. Hebat kali anaknya ya, hebat kali anak Pak Lamsyah. Teungku nyang seumeubeuet, apa dah? Tapi watèe ka brok, keupeue aneuk murid dah kok brok kaya? Aneuk murid Teungku Sulaiman. Uma cak rian dayah nyan. Ah, aneuk dayah nyan. Eh, brok. Tem deungon piala aneuk droeneuh nyan, lé pun nyan. Kepala aku. Jadi lôn nak buat dayah. Aku nak ngomong lu. Jadi ini tiga macam, hadirin yang berbahagia. Jadi Nabi kita diisra dan mi'rajkan oleh Allah yang untuk mendapatkan, supaya diakui oleh Allah sebagai hamba. Maka Nabi, sini kalian, Nabi Muhammad disebut dalam Al-Quran, Nabi Ibrahim juga sebagai hamba Allah. Nabi Muhammad, sini kalian. Watèe Nabi tanyoe Teungku sa meurumpok ngon Allah Taala, Nabi geukheun bak Allah Taala, "Muhammad." "Ya, ya Allah," kalau bahasa kita, nyoe bahasa tanyoe. "Detik ini, saat ini, Muhammad, apa yang kau inginkan? Peue nyang ka neulakèe, Muhammad, lakèe." Andai kata watèe nyan Nabi Muhammad geulakèe bak Allah, "Ya Allah, berikan dunia ini dan isi-isinya mandum, ya Allah. Neubi keu lôn, ya Allah." Meunyoe geulakèe donya nyoe keu Nabi Muhammad, jangankan dunia ini, syurga-syurga, nuraka-nuraka geujok lé Allah, cok kah di Nabi Muhammad, mandum peue nyang ka peugah, ka peugah. Andai kata itu permintaan Nabi Muhammad, kenapa Allah neukheun bak Nabi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak." Andai kata bukan karena engkau Muhammad, semua tidak akan kuciptakan. Geupeugah syurga, nuraka, manusia semua ini karena Nabi Muhammad. Lôn peugah keu gata Muhammad. Lalu Nabi Muhammad mendengar itu semuanya diciptakan umbak karena Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tersungkur, Nabi Muhammad meutikui Nabi. Nabi neukheun bak Allah, "Ya Allah, kalau Kau ciptakan dunia ini dan isinya karena diriku, ya Allah, lalu ingin ku bertanya, ya Allah, Kau ciptakan aku ini karena siapa, ya Allah? Keu soe neupeugöt lôn, neupeugöt donya keu lôn, lôn keu soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Lôn peugöt gata Muhammad karena lôn. Lôn peugöt donya karena gata, lôn peugöt gata karena lôn." Ya, seunang Nabi tanyoe. Ternyata Nabi diciptakan karena Allah. Keu lôn Muhammad. Lalu Nabi Muhammad neukheun, "Ya Allah, satu permintaanku, ya Allah." "Apa, Muhammad?" "Lôn, ya Allah, ngon droeneuh malam nyoe, detik nyoe, saat nyoe, ya Allah, aku, ya Allah, dekat sekali denganmu, ya Allah, tanpa hijab. Hana saboh dinding penghalang antara dirimu dan diriku, ya Allah. Maka yang kumohon padamu, ya Allah, berikan kepada umatku, ya Allah, neubi keu umat lôn beulagèe lôn, ya Allah, artinya bisa lebih dekat denganmu, ya Allah. Beubèk na hijab, ya Allah, umatku juga denganmu, ya Allah, tanpa hijab, bèk na hijab." "Oh, meunyoe meunan Muhammad, meunyoe bahasa tanyoe jeuet, akan kuberikan umatmu satu alat komunikasi, meunyoe bahasa tanyoe jinoe, supaya dia bisa berkomunikasi denganku. Nyak jipeugah haba setiap saat dia bisa berbicara denganku. Dan cukup toe lôn ngon jih Muhammad. Kuwajibkan salat sehari semalam 50 watèe. Walaupun akhirnya tinggal lima waktu. Jadi, solat ini alat komunikasi, meunyoe bahasa tanyoe. Peugah haba ngon Allah. Seseorang yang melakukan solat, dia sedang berbicara dengan Allah. Nyang keujeuet teuh seumayang ngon Allah, peugah haba. Coba lihat. Tanyoe dong seumayang, ban tadong phon, Allah, takbir pertama dinamakan takbiratul ihram. Apa ihram? Ihram peue? Lagèe ureueng tageujak haji, geujak ihram, peue ihram? Artinya haram melakukan barang-barang yang jeuet keu melanggar peraturan ihram. Meunyoe seumayang, bilangnya hareuem. Peue takbiratul ihram? Ihram artinya haram sesuatu yang lain itamong lam seumayang. Bèk peutamong laén lam seumayang. Sebab na barang laén jih itamong lam seumayang. Neu-eu tanyoe seumayang macam itamong lam seumayang. Sidroe ureueng inong seumayang, "Allahu Akbar." Brum, itôh ujeuen. Alah. Hana lé ija, ija ka lam uroe, ija lam uroe, ija lam uroe. Padahai pane ija lam uroe, ija lam ujeuen. Ka itôh ujeuen. Allah, ureueng agam, Allah. Tuh Honda nyang meuramah ju lam kantong, na kucok lôn kunci. Allah, kring, ting, ting, ting. Tuh HP, Allah, até alah, pui telepon. Na rencana keuneuk cok HP lé ngon rumah. Hana payah. Rupanya itamong ata laén. Tadong di likot gob, maka seumayang, ci deungoe. Ureueng seumayang, nyan meunyoe geujamaah geusôk bajèe nyang meutuléh di likot kan, nyang na gamba-gamba, makruh hukumnya, makruh. Nyang keujeuet pakon pahala leubeh rayeuk ureueng nyang dong bak saf depan. Pahala saf depan itu lebih besar pahala. Kenapa? Rupanya meunyoe tadong ikeue rumoh hana taeu ho laén, ban taeu cit bintéh meuseujid. Teuma taeu hana teubayang ho laén. Nyang keujeuet, hanjeuet peugah gamba-gamba bak bintéh. Bèk na tulésan bak bintéh. Tapi ada masjid suap geupeugah tuléh na ikeue, "Nonaktifkan HP." Ya, siap bang Nabi. Allah bang kalangan nonaktifkan. Geuteumong baca ya. Tinggai geuh Allah nak buleuen apa ya? Bèk tuléh nyan, pat cit tatuléh nyan bak pintoe deh. Bang geutamong, anda memasuki masjid, tolong nonaktifkan HP. Ya, bak pintoe ju. Ka tinggai geuh bèk ikeue tuléh. Apalagi tagantung kalender-kalender ikeue nyan leubeh gawat lom. Geuteumong Allah, usaha dagang, subur tani, menjual alat-alat listrik dan bangunan. Nyan dak tuléh, ai geuteumong baca nyan. Ladôm cit peulom gamba caleg ikeue, Allah, neutulông piléh lôn sigoe teuk kali nyoe. Insya Allah Aceh ke depan lebih maju, lebih makmur, padahai teudeungoe gata cilok tadi. Ada membaca yang bèk. Maka ban tadong bak sapeue Allah, ban taeu tembok ju beuton, hana sapeue na tulésan, khusyuk teuh. Alèh nyan tasôk bajèe bèk na gamba-gamba, makruh. Sabab mengganggu gob likot. Peulom tanyoe cit kureueng khusyuk. Allah, ban taeu bajèe minumlah la segar agar hilang panas dalam. Aduh Allah, cit gamba mesin, pakailah mesin dong pheng. Kiban cara dong beurapat mah. Gamba bak bajèe, peulom na gamba nyang model lagèe bajèe koran keunan. Saboh model jameun lagèe koran. Allah, gamba jih, peue kheun Madonna, na inan lé pupu. Kan tabaca nyan habéh Fatihah lom habéh nyan. Nyang meunyoe musim caleg nyoe lom baroh tasôk, bajèe caleg itu cit ka buet ka. Allah, ban taeu ka gamba keubeue, keunoe ka beli. Payah awak PDI. Kerja PDI likot dia nudong. Meunyoe nusôk bajèe nyan maksud lôn. Ha, kan? Bèk sôk bajèe nyan, peulom sombong, meugamba partai mantong, meutuléh nan mantong, na nyang geuboh dong Allah, bang PNA, awak peubloe nanggroe. Di PNA geuh awak PA, awak peubloe nanggroe. Nyoe peugah awak peubloe, jih awak peubloe. Lé nyang bloe lé soe. Mantong paké deungon partai. Nya, maka sôk bajèe putéh mandum. Baju putih itu baju kesayangan Rasulullah. Nyang keujeuet watèe ureueng geuihram bajèe putéh. Maka watèe maté ureueng mandum bajèe putéh. Kenapa? Putih itu persatuan. Persatuan. Ngon putéh persatuan. Nyang keujeuet ureueng sôk bajèe ihram putéh mandum, ija kapan putéh mandum. Sidroe ureueng di Paya Bujong nyoe cukup kaya, watèe maté ija kapan nyan peue? Warna peue? Warna putéh. Dak meudeh karena kaya ijo, ya, ija kapan nyan ijo lah. Tapi ternyata putéh cit. Pakon? Kita yang putih-putih itu takut. Nyang keujeuet pakon tanyoe ya keu poncong, karena poncong putéh. Meunyoe sangkira ureueng kaya geupakèk ija kapan ijo, watèe jih keu poncong, poncong ijo, geubroe-broe bak jalan meusidroe hana soe yo. Ureueng idup bak keudè kupi, ikhém lam, "Weh, poncong milenium." Ijo poncong. I poncong pih ka hék yak piye gak, ikui poncong nyang boh hék, teumeusidroe hana yo. Mangat ka woe lom, ka éh lom lam kubu lom. Tapi meunyoe putéh cit bahaya na. Ya kan? Lakoe droeneuh geuwoe teungoh malam. Geuwoe teungoh malam geupeudong honda geujak u likot, karena itu mantong mon likot rumoh kureueng gèt di ureueng kaya-kaya uroe nyoe kon mon keu lam rumoh. Itanyoe u likot keudeh keubeutulan sampoe rumoh bana ureueng meulinggai, ureueng ka tuha meulinggai. Beudôh lakoe nyoe geujak ju bak mon, itanyoe tuwoe takot teuleukom. Teuleukom lheueh tarah tadè nan bak mon. Keubeutulan paih geutamong lakoe geuneuk arah aki bak mon, geu-eu teuk ipot angén meumugok-gok teuleukom. Gobnyan silop Mirado nyan hana geuthèe dusuet bak gaki. Bru, meuteuk pageue gob lewat, ho keudè keudè. Honda-honda tuwoe geusuet na gunci. Singoh beungoh barô geuwoe. Geutanyong lé peurumoh, "Hon neujak lé beuklam Honda lé neupeuduek, hai nyan droeneuh hon neujak?" Geuseuôt lagèe, "Nyak na kujak." Pakon lé, peue pakon? Beuklam ka lheueh geuwoe bak mon kujak. Nek Syah teudong bak binéh mon. Sebab Nek Syah meuninggai sampéng. Pakon teuma, putéh ju keunan ukeue lôn jak peugudang malam. Banyak dudoe jak gaya jenguk, oh, teuleukom dua kaku geutak geulet ma geutak. Nah, bukan. Meunyoe meunan nyang putéh ya tu, nyang keujeuet persatuan ngon putéh nyan. Ka, ante geujak u meuseujid tu bajèe putéh-putéh. Droeneuh ureueng tuha neubloe bajèe-bajèe jubah putéh ya. Dan neujak di Jumat neusok bajèe nyan. Nah, mana? Ka hana neujak sabe, teuh uroe-uroe Jumat neusok bajèe-bajèe putéh nyang meujubah nyan neujak u meuseujid. Nyan, na meunan mantong udép tanyoe ka jeuet. Teuh nyan koh naleueng leumo neusok bajèe nyang tuléh nyang somprot nyan. Somprot Solo. Gura bak seumayang nyang somprot Solo, pakailah Solo. Lam seumayang, na peue tabaca nyan, tanyoe kuju. Sebab akai tanyoe nyan, sifeuet tanyoe lagèe nyan. Qul huwallahu ahad. Banyak jak keuronggob dan mangkalan gajah duduk. Bin Daud, bin Salim, habéh gajah jak keuronggob kan. Ha, meunyoe jameun geulang emas, tadi mang baca. Ha, pulang malam nyoe baca usa, baca gajah duduk, nyan kan asli. Meugulong ujong. Meunyoe asli ha meugulong, nyan 50 ribèe, mata lôn na, 50, hai bi kureueng BO bi. Hana taija keuronggob. Allahu Akbar, sujud tepak aki gak geutanco tepak aki. Tang awak baneuheun nyan. Lagi akai dia ke tepak gob tadi. Pajan kucung na seumayang. Bukan lé pupuk ka keunan. Jadi Allah Taala geujok seumayang. Sembahyang ini alat komunikasi dengan Allah supaya umat Muhammad lebih dekat dengan Allah. Peugah haba ngon Allah. Alhamdulillahirabbil alamin, segala puja keu Droeneuh ya Allah, kita sedang memuji Allah. Arrahmanirrahim, wahai yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maliki yaumiddin, Engkau ya Allah Raja di hari pembalasan. Iyyaka na'budu, akan Engkau ya Allah kami sembah. Wa iyyaka nasta'in, ya Allah, akan Engkau kami minta tolong. Setelah kita menyembah Allah, baru talakée tu. Ya, itu peraturannya. Iyyaka na'budu dulu. Sembah Tuhan lupa, baru wa iyyaka nasta'in, neutulông kamoe ya Allah. Ya, meunan lagi. Itanyoe uroe nyoe kan, iyyaka na'budu hana, artinya hana sembah Tuhan. Gadoh lakée tolong bak Tuhan, pane geutulông. Awak pula campli tu. Campli na 10 ranté pula campli, dudoe iduek dalam bak campli, ya Allah. Neubi beupanen campli kali nyoe, beusimban yum campli, beukeunong yum campli 100 ribèe. Al-Fatihah, neubantu ya Allah. Seumayang leuhôi na lam bak campli. Seumayang asai geuh nyan tan geuteupeue droe geuh. Jumat hantom geujak, wa iyyaka nasta'in, neutulông kamoe ya Allah. Nyan ka saban lagèe tanyoe jak kampanye. Saudara-saudara, Aceh ukeue akan tapeugöt leubeh hebat daripada Singapura. Jalan akan taaspal mandum. Takbir! Allahu Akbar! Seumayang satan. Untông hana icak lé geulanteue beutôi. Tak meunan. Seumayang beuna, meuratéb. Ha, bak kampanye zikir kepada Allah Taala. Subhanallah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha, saudara-saudara, nyoe ukeue tameulakée bak Allah. Ya Allah, mari kita zikir, mari kita salawat badar. Salatullah, nya baru beutôi calon. Nya ka joget. Kamu pun dah membayar lah ini. Tong breuh ikut beraya joget lah. Ayo kita joget. Gemoy. Kan Indonesia aku. Maka Allah Taala geujok geutanyoe seumayang. Coba lihat, setelah Allah memberikan kita solat, geukalon lom lé Allah Taala, na carông bak ka seumayang nyan. Lagée saban geujok HP lé Allah, lé ureuëng, kita diberikan HP. Aneuk tanyoe di Banda Aceh tinggai. Ibunya di Paya Pucok, jok HP saboh, HP Android ijok lé aneuk. Bu, mak, nyoe teuh peureulée neuvideo call ngon lôn. Nyan lheueh geujok HP nyan, meunyoe tanyoe bangai hana carông hanjeuet tapakée di HP. Itelepon, i-SMS lé aneuk, tit, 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 itamong SMS, tacok tanyoe dan, halo, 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 peue halo SMS tamong. Peugah aneuk, hé, peue halo, halo, hana telepon ni. Mana SMS? I-video call hana dapat teuka. Siap, i-foto. Oh, jra di ilong barosa mi lakée mah nyoe kan bong, kan bong kan. Barosa je, akhé barosa buleuen 12 lôn jak umrah. Tanggai 28 baroesa buleuen 12 lôn jak umrah. Ureueng tuha-tuha mandum sajan lôn. Awak Aceh Selatan, na nyang awak Jawa lam kawan. HP geuba, HP Android trok keudeh, ka lheueh abang nyan geujok lé HP bak lôn. Bagaimana ini? Saya nggak tahu. Tak bisa telepon. Guna telepon gampông, na telepon lé aneuk. Siapa teugeujok ka gamba gob deuh nyan, moto deuh. Ka roh ukeue salah teuka. Payah tapeurunoe ilong, ha, keuneuk peurunoe-peurunoe nyan. Na sidroe ureueng cukôp jimat peurunoe ini, begini cara ini, tekan kemari pula. Hana geutu'oh nyan hék geumat HP, ha, jeuet geuh. Geuneuk foto Meukah, geuneuk foto, ha, jeuet geuh. Geuyue bak tanyoe. Na HP hana geutu'oh pakai. Tanyoe lagèe nyan. Geujok seumayang lé Tuhan hana tu'oh pakai. Pakon? Ya, cerita Teungku Sulaiman tadi. Maka nyang geupeugah lé Abu Tu bunoe kan. Tidak akan hebat tanyoe, hana guna tanyoe meunyoe hana hafai Quran mantong. Kan hana jeuet hafai Quran. Ha, tapi meunyoe hana tateupeue makna daripada Al-Quran itu, ha, hana ileumèe, dia peunteng beuet. Tidak akan hidup agama ini kalau tidak ada ngaji. Ha, udeb Islam nyoe, han maju Islam nyoe meunyoe hana beuet ureueng. Beuna beuet. Sini dulu seumayang ya. Ya, maka coba lihat. Allah berikan kita solat. Seumayang siuroe simalam nyoe 17 rakaat. Ya. Padum watèe? Limong watèe. 17. Rukun seumayang padum? 13. Rukun seumayang 13 peukara. Nyoe 13 nyoe rukun seumayang nyoe geubagi lhèe. Coba lihat, Allah bagi tiga. Geubagi lhèe. Rupanya na rukun qalbi. Na rukun qalbi? Na. Salah. Pane rukun qalbi? Qalbi itu apa? Hati. Hati nyan jeuet keu rukun? Hati na hati rukun. Nyang beutôi, cuma ka mangat kheun nyoe lagèe nyan. Nyang beutôi, na saboh rukun nyang iduek bak até. Satu rukun nyang iduek bak até, niet. Nyan nyang rukun niet, kon até rukun. Niet nyan iduek bak, maka geuboh nan rukun qalbi. Sebenarnya ada rukun yang duduk di hati. Peue niet? Allah nyan geukalon. Dari 13 nyan geukalon lé Allah. Pertama geukalon lé bak niet, bak até geukalon lé Allah. Niat itu ada dalam, artinya Allah melihat manusia pertama pada hati. Nyan geukalon. Maka ci neukalon uroe nyoe, jangankan Allah Taala, manusia saja melihat manusia pada hati. Beutôi bukan? Ci neudeungoe mi, eh? Meunyoe semata-mata takalon bak muka, hana treb dudoe keucewa. Na deungoe? Meunyoe semata-mata takalon bak muka, hana treb dudoe keucewa. Tapi meunyoe memang takalon bak até, meusampoe 'oh akhé troh maté bahagi, tuléh bak status. Nah, ka hana tinggai lé. Meunyoe taeu bak muka hana treb keucewa, le that ureueng nyang keucewa kareuna geukalon bak muka. Na ureueng inong uroe nyoe bak HP janda, kok jai janda lam HP. Geukalon teuk na teungku-teungku lam kawan dudoe malam geu-inbox. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Teungku, jeuet lôn curhat, Teungku." "Peue?" "Teungku, lôn neupeugah bacut, Teungku. Lôn Teungku kan, lôn janda, Teungku." "Oh, janda?" "Ya." "Lakoe ho meuninggai?" "Kon, Teungku. Lôn pasah lakoe, Teungku, hana lôn tueng lé, Teungku, lôn ka pisah dua, Teungku." "Padum treb ka?" "Lhèe thon, Teungku." "Pakon?" "Lakoe lôn brok that akai, Teungku." "Kok brok akai lakoe?" "Aci neukirém foto lakoe neuh keunoe." "Sa, uma ganteng lakoe?" "Ganteng-ganteng, Teungku, tapi hampa ku gantueng." "Teungku, nyoe pat, lakoe lôn kok brok akai, Teungku. Lôn Teungku geupoh, Teungku siuroe lhèe goe jatah keunong poh. Aja geujak ubak beutôk keunong poh. Siuroe lhèe goe keunong poh. Kok brok akai lakoe lôn geupoh, lôn kok sakét, lôn kok treb ka lôn derita, Teungku. Tapi lôn geupoh nyan teutap kusaba, Teungku. Tapi han ék lôn kheun, Teungku, watèe geuteunak lôn, Teungku, geukheun lôn aneuk bajeueng, geukheun keu ayah lôn aneuk bajeueng, ayah lôn ka meuninggai, mak lôn ka meuninggai. Geuungkét-ungkét han ék lôn kheun sakét that lôn, Teungku. Oh, ya Allah. Keujeuet teuma lagèe nyan, hom, Teungku. Lôn keucewa, Teungku. Padahai uroe jih, Teungku, na cit Teungku geujak lakèe lôn, watèe lôn bak beuet watèe nyan. Han kutem, Teungku. Teungku. Lôn karena seutia keu gobnyan. Ureueng nyan Teungku han kutem ngon Teungku. Tulonglah Teungku mita sidroe imum nyang bisa menggantikan Teungku. Nyang jeuet keu imum nyang bisa membimbing lôn dunia dan akhirat. Padum umu neuh? Umu 50. Aneuk miet sikureueng, alai kak, jangankan imum, makmum. Nasi bukan jadi bubur, ka jeuet keu seulendeng buto. Ureueng jih na cit Teungku jak lakèe lôn ma kang katém cok di. Arak harôh takheun meunan, mi. Keucewa. Pakon? Rupanya kalon bak muka. Nyang keujeuet meunyoe takalon bak muka, teududoe keucé. Berapa banyak artis-artis akhirnya cerai. Apa kurang artis? Muka, plet-plet putih. Ipeugleh iga 100 juta habéh péng. Peugleh iga 100 juta. Itu nyoe 100 juta peugleh lampôh hana guna lagèe. Kulét pat nyang hana beres di laser. Apalagi hari ini, idong hana mancung, yak peumancung. Bibi hana luhèh, sulam bibir. Alèh nyan bulèe keuneng, sulam alis. Dumpue pakai sulam uroe nyoe. Bau-bau punggong isulam. Dumpue badan uroe nyoe na anti sedot lemak dan sebagainya. Badan langsing, kaya-kaya, tapi akhirnya mereka berpisah. Nia Daniati berpisah dengan suaminya Farhat Abbas. Evie Tamala sampai hari ini tidak ada suami. Cici Paramida sigoe meukawin, rupanya siat baru berapa bulan pisah, sampai hari ini belum kawin lagi. Neukalon artis Tamara Bleszynski dengan Teuku Rafli dulu ada reklame minumlah jus pohon pinang. Ternyata akhirnya mereka berpisah. Termasuk Teuku Rafli payah jép jus pinang nyan di dalam. Artis berpisah. Kemarin yang terakhir, Lesti Kejora. Sempat ipoh lé lakoe baru berapa bulan meukawin. Karena lagu Bang Banting Dedek Bang. Icok ibanting laju watèe nyan buang itu. Gabuk ureueng saboh Indonesia. Artis. Apa kurang mereka? Ayu Ting Ting sampai sibuk mencari suaminya. Ke mana, ke mana, ke mana, alamat palsu yang diberikan. Neukalon buta kureueng, tapi mereka berpisah kalon bak muka. Kasus yang terakhir nyoe baroesa nyoe, nyoe teungoh sibuk, nyoe teungoh di bak kantor KUA lom. Ria Ricis. Teungoh sibuk nyoe bak kantor. Oh, ka Pak Kuaket ayo. Kantor bak droeneuh ka. Yang terakhir kemarin itu, Inara Rusli sama suaminya Baygon. Hah? Oh, Virgoun, Virgoun. Apa kurang mereka? Inara tari, Baygon ganteng, kaya, kaya, tapi mereka berpisah. Dua boh aneuk, lhèe boh aneuk, kadang galak meunan aneuk berpisah. Kok jai, tiep beungoh teuka kalon bak inset pagi, teuka kasus artis sabe-sabe. Nyang nèk tanyoe jameun sigoe geumeuningkah, hana cre-cre nunggu. Teuka tanyoe padum umu nèk, ka tuwoe nunggu. Hana kutingat kulét nunggu. Jepang, watèe Jepang nunggu, kudeungoe silop-silop, silop Jepang. Tatanyong aneuk miet padum boh mandum nèk, aneuk lôn teungku, alhamdulillah, meuninggai dua, berarti selamat 14, 16 boh. Saboh klub main bola aneuk. Cuco nèk, cuco lhèe limong teungku, agak tajak bak cuk sinan lagi cuco. Lhèe limong cuco. Padum ka na neujak bak kantor kuaket nèk, hana lé meunikah ngon jih Teungku Muhammad Daud, peunikah kamoe, lé nyan. Pon puput aja teuma lé. Ya Allah, sampai tua renta, sampai punya cucu cah munyah u muyuk nyan hana karu-karu, hantom pakai-pakai. Padahal mereka dulu dikawinkan tidak pernah melihat yang dara barô, hantom geulinto-linto hana geu dara barô. Ureueng jameun lagèe nyan peukawen aneuk. Geujak ureueng inong blah ranoe, geujak bak rumoh blah radeh. Blah ranoe kak ni, geujak bak rumoh kak mah. Mah, na pliek bèk oh. Beutôi lé kak mah, na, na, ni, tapi khi aku. Oh, ujeuen tapi hana pat adé. Hana pliek, hana maté, rab maté kèe-kèe bak kuadé. Hai kabi ju keudeh bèk oh, keuneuk tagun kok reugak bèk oh, bèk oh mantong. Jeuet. Teungoh cok-cok pliek, teungoh duek teuh siat inan peugah ada ba. Ikah aneuk keupat ni aneuk kah lagam. Aneuk lôn iblong bladeh. Blong bladeh. Pak, bak tumit nyoe. Aneuk kah ho lé inong ni. Aneuk lôn bladeh blang. Dan di blang nyan bak dayah cit lam blang nyan. Hana cit keu uroe nyoe pat na dayah bak neuheun nyoe, bak neuheun nyan na dayah. Lôn kujak teuh jeuet, kubuet lam bak dayah bak neuheun nyan na dayah. Nah, neukalon. Uroe nyoe kan aneh-aneh. Artinya na saboh udeh di Nisa meudeh bladeh blang. Saboh blang bladeh geukheun. Hai, tapeukawen keudeh awak nyan dua cit. Oh, mai, jeuet bak kah peue masalah teuma bak lôn. Pajan teuma na peukawen? Ayo kan karap puasa, karap woe, karap pré beuet awak nyan. Meunan woe tak peunikah ju. Jeulamé padum. Alah, droeneuh awak toe-toe rumoh teuh sabe-sabe gampông. Meunan pike keu jeulamé nyoe bah ju meupeuet mayam. Wah, mayam sitingoh lah. Jeuet cit masalah teuma. Geucok ju aneuk dari dayah geupuwoe laju hana peugah-peugah bak aneuk. Ya, ka geujak peunikah, aneuk ka teukeujot, "Eh, mak, keu neumat peunikah lôn." Alah, bupeue ka pré aneuk, oi, ka pih ka deuh glah, ka beun, ka eu meuglah talé sampai payah ka jieb ié lam gayong. Ka meukawen ju keudeh kuat lakée idin bak gurée, keu hom ka keu meunyoe kana ureueng chik. Ridha Allah fi ridal walidain, ridha Allah pada ridha dua orang tua. Meunikah cit, watée meunikah dara barô jameun. Dara barô jameun. Ibu pernah lihat? Dara barô jameun. Ija patik panyang. Meumukah na deuh. Saban lagée tinggai bak dayah, bak dayah pakai ija patik panyang jameun. Ya, meunan tutôp watée iduek inoe, inong Teungku Imum inoe, inong Pak Geuchik inoe, semua lagée nyan, inong Pak Geuchik pih lagée nyan, mandum ija patik panyang. Kon lagée lawét nyoe jilbab tujoh goe meuputa inoe watée. Ubé raya inoe tapike cit boh seulanggui, tabuka jilbab ka botak. Linto jameun teuduek meunoe meutikui, linto malée, mati Pak Geuchik han geuyue kalon. Linto jameun seugan that keu Pak Geuchik. Ureueng awai cukôp horeumat keu Pak Geuchik. Weh, lawét nyoe, aneuk muda lawét nyoe, Pak Geuchik bak keudè kupi, bak ulèe kop, tan rukok bak Pak Geuchik. Pak Geuchik beri ka rukok lagèe. Tak kacau, rukok nanggroe Pak Geuchik. Apa yang dia boleh? Untông Geuchik tanyoe lagèe akai. Meunyoe kèe Geuchik ngon aneuk ngon meunyoe na minimi, ngon minimi beri mak. Kadit ma lagèe akai. Jameun hana ya, sa peunikah. Lôn peunikah aneuk ulôn, ya, si Hindon keu gata deungon jeulamé lhèe mayam meuh. Ha, rupanya ka ié biu, peugah janji dua mayam teungoh ka lhèe mayam. Lhèe mayam meuh tunai. Lôn tuan teurimong nikah aneuk teungku keu lôn si Hindon deungon jeulamé lhèe mayam meuh dibayar tunai. Nyang bak imum sah, sah. Bak cik sah, sah. Doa. Allahumma barakallah. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta Yusuf wa Zulaikha. Ka habéh doa-doa lé nyan. Cok awak nyan, peuék ju peulamin. Uroe nyan meunikah, ék ju peulamin. Watèe duek ju peulamin, peue aneh. Dara barô keudeh wie keu. Linto neun. Ka dudoe aneuk miet blong blah sampéng put-put ngon karton Indomie put. Hana kita angén jameun. Ngon situek blah radeh ngon situek ikoh lagak situek. Watèe keuneuk peusijuek, geucok jaroe ureueng tuha-tuha geujak, geucok jaroe linto geupeuduek keunoe bak pha. Geucok jaroe dara barô geupeuduek ateueh jaroe linto. Watèe keunong jaroe dara barô bak jaroe linto, uma linto lagèe keunong listrik. Pakon? Seumeu udép nyang keunyan barô keunong ngon teupèh sigoe ngon aneuk inong. Uroe meukawen nyan teupèh ngon aneuk inong. Neu ureueng awai. Teupèh jaroe lagèe keunong listrik. Lawét nyoe, imoe awak biasa mantong. Lagèe lam kulkas leupie. Jameun. Hana eu linto keudeh eu, dara barô keudeh eu. Rupanya ka lheueh peusijuek ureueng ka abéh pajoh bu mandum sa. Linto na reuncana ineuk eu dara barô sigoe. Iputa bacut-bacut, dara barô keudeh iputa keu. Aku rông teumeueng kalon. Hana teumeueng kalon. Ateueh peulamin han meuteumeung kalon dara barô jameun. Paleng-paleng kalon sab tuwoe tarek jaroe inoe, nyang keu jaroe dara barô meuteumeung kalon. Mantong jaroe putéh halo, silver barang. Nyang aneh baik keu jaroe dara barô, la ilaha illallah, pisang saleh lôn ni. Aku meuramah. Oh, bebe raya aneuk jaroe, la ilaha illallah. Oh, bebe aneuk hakiki aneuk jaroe. Tinggal itu. Setiap malam sa ka seupôt uroe, sudah linto, karab mugreb u masjid jak. Trok u masjid, ya azan lé linto. Hayya 'alas shalah. Soe azan uroe nyoe seupôt nyoe? Linto, linto. Linto aneuk si Baka. Bereh lagèe. Bereh blang beuladeh jiwoe. Ya Allah. Ya, nyan bak gobnyan ju di ulôn imum, bereh. Aku dang imum-imum. Lheueh seumayang maghrib, duek peugah haba, bak geuchik inan-inan, duek teungku imum sampai Isya. Ha, abéh Isya, idong lé imum jih sab, abéh Isya, ineuk woe laju ureueng di rumoh teungoh buka kado. Linto jameun kok malèe, kok malèe, iduek lam meuseujid. Ah, puta bang sabah, rab putôh bang sabah lé. Ka poh 10.30, beudôh linto, ipeukreueh até bah buat woe. Rupanya ureueng ka abéh woe mandum barô tok-tok pintoe. Dara barô lam kama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buka pintoe dara barô sab, dara barô mantong ija patik panyang. Meunan tamong linto khum itôb siap ikunci pintoe, barulah ibuka ija patik sab, baru ikalon lé linto. La ilaha illallah, ka lagèe hidup. Ini dara barô pih teukeujot, ih, Bang Musa. Ya Allah, jodoh tanyoe dua teuh. Ih, Bang Musa, eh. Alah, indon ka jeuet keu inong kèe. Ih, pajan meurumpok tanyoe terakhir pajan, Don? Pajan kau meuninggai nèk Ca udeh? Watèe lôn angkot ie gobnyan nyang kupuwoe rak blang nyan. Meurumpok droeneuh keuneuk deungon neupuwoe tapé. Oh, nyoe, ih, kèe meulimong ngon até jatok ku. Kah, ikah pat abeuet. Ilôn neupat, ilôn blang beuladeh, ilôn beuladeh blang. Ureueng chik bi sampai akhé bahagia. Hana cre-cre, sampai anak cucu, anaknya punya, cucunya ada. 32 droe cucu. Malah na aneuk cucu, hana sampai meninggal tidur di pangkuan suami. Ya babah droe geucok ilakô geusampoe, ya babah ngon jaroe. Tapeumeu'ah dosa lôn. Beutôi lé peurumoh, neupeumeu'ah dosa lôn. Ridha Allah fi ridhal waladi, walidain, ridha Allah. Ternyata al-jannatu tahta aqdamil ummahat, bak tapak aki ma syurga. Ternyata ridha lakoe luar biasa. Meninggalnya seorang suami tergantung pada ridha, meninggalnya seorang istri tergantung pada ridha suami. Geukheun lé lakoe gata bak asoe syeuruga. Ya. Nyoe lôn peumeu'ah aku kadang terakhir. Ka meuratéb keudeh, la ilaha illallah. Ka kheun don ho tiga. Ya, Bang Musa, neupeumeu'ah lôn. Jameun kupeumeu'ah ka hana dosa ngon lôn don. La ilaha illallah. Game over. Nyoe jameun. Padahai hana kalon muka, tapi sampai akhé bahagi. Geutanyoe uroe nyoe lheueh kalon muka. Ipinget nyoe, rupanya muka dari até meuiblih. Akhlak hana gét. Ulôn taeu bak media. Media itu semua menipu. Le that ipeungeut bak media, taeu bak TikTok, taeu putéh glé lagèe ambulan. Rupanya hasil efek, ditipu lé efek. Watèe taeu bak TikTok putéh lagèe ambulan, watèe meurumpok langsung ka itam lagèe katron Thailand. Ka, coba lihat, Allah pertama geukalon manusia bak ha, ada rukun qalbi. Yang kedua, ada rukun qauli. Apa itu qauli? Perkataan. Ya, maka watèe seumayang beuna baca gitu. Fatihah baca, beubaca ngon babah, beuteubiet su, nyan baru baca. Meunyo hana teubiet su, até kheun ku. Tapi le that ureueng meukeudeh, Allahu Akbar. Babah mek, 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 su tai teubiet. Ih, rukuk agak, rukuk agak ya. Udah ya kai agaknya. Beuteubiet su, Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahman. Beudeuh geudeungoe ngon punyueng. Nyan dinamakan rukun qauli. Meusi rukun qalbi, niet ka beutôi, bacaan salah, geutueng lé Allah. Rukun qauli salah. Meutuléh, "Ihdinas siratal mustaqim." Tunjukilah, ya Allah, jalan yang lurus. Siratal mustaqim ngon sad. Geutanyoe tabaca ngon sin. Ihdinas siratal mustaqim. Siratan cit neukalon lam kamus keupiting makna. Tetapi makna ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami, ya Allah, keupiting yang lurus. Geutueng lé Tuhan. Geutueng seumayang. Rabbighfirli warhamni wajburni. Rabbighfirli, neupeuamphon lôn ya Allah. Warhamni, neusayang keu lôn. Wajburni, neutôb keusalahan lôn. Wajburni. Itu nyang salah. Rabbighfirli warhamni waduburni, tadi baca. Wadubur takheun. Peue ta dubur, ci lam kitab. Kubul dan dubur. Kubul rak keue, dubur rak likot. Ibu tahu dubur? Leubo bahasa Aceh. Nyang takheun bak Tuhan, Rabbighfirli, neupeuamphon lôn ya Allah, warhamni, neusayang keu lôn, waduburni, neubi leubo keu lôn, bak Tuhan. Lam ada lakèe-lakèe leubo. Makan teuget mi, teuget até, teuget babah. Artinya kalbi beutôi, qauli juga harus beutôi. Até beugét, babah beugét. Na ureueng geukheun, "Jih Teungku, babah nyang hana gét. Até kok gét?" Hana gét bak Tuhan. Di Tuhan teuget até beugét babah. Uroe nyoe nyoe ureueng le, babah gét, até hana gét. Nyoe bak babah, insya Allah. Nyoe akan beugét. Barakallah, tabarakallah, insya Allah. Até, innalillah. Nyang keujeuet meunyoe gét até beugét babah, teuget babah beugét até. Yang ketiga dalam solat itu, nah, ini nah pandangan Allah. Ada rukun fi'li, peue ta fi'li, buet. Watèe tasujud, ada rukun sujud, ya, ada anggota sujud. Anggota sujud tujoh, dua jaroe, dua ceuôt, dua gaki, nam tamah dok saboh, tujoh. Nyan beupaih anggota tujoh. Meunyoe hana paih anggota tujoh, ipreh lé nuraka, nuraka tujoh. Jadi ada até geukalon lé Allah beugét, babah beugét, buet beugét. Kalau tiga-tiganya sinkron, ban lhèe gét, nyan baru geuakui lé Allah sebagai hamba. Inilah hikmah Allah memberikan kita solat. Jadi Nabi geutanyoe geujak cok solat supaya meunyoe solat geutanyoe beutôi diiringi dengan ada ilmu agama, beutôi seumayang, baru geutanyoe tawoe bak Allah, baru Allah mengakui kita sebagai hamba. Mudah-mudahan tanyoe mandum malam nyoe watèe tawoe singoh bak Allah beugeuakui lé Allah sebagai hamba. Hadirin yang berbahagia, tanpa terasa mi ci neukalon bak jeuem paih poh 12 waktu Indonesia bahagian Paya Bujur. Sebagai penutup, sama-sama tanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe tameudoa. Kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na awak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا يا الله بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا أقصى الغايات في الحياة وبعد الممات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ويا قاضي الحاجات، يا مجيب السائلين، يا رب العالمين، يا عليم أنت تعلم حاجاتنا، فاقض حاجاتنا يا الله، وحاجات صاحب المكان يا كريم، فاقض حاجات أهل بلد الآتشة يا رب العالمين. انصرنا يا الله فإنك خير الناصرين. انصرنا يا الله وانصر مجاهدين فلسطين من القوم الظالمين. وانصر مجاهدين فلسطين يا الله من القوم المرتدين. ببركة شهر رجب وببركة كعبة بيت الله، ببركة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل سلطاننا يا الله سلطان المتقين، واجعل سلطاننا يا الله سلطان المؤمنين، واجعل سلطاننا يا الله من عبادك الصالحين. اللهم بارك لنا في شهر رجب وشعبان، وبلغنا يا الله في شهر رمضان. ربنا تقبل دعاءنا يا رب مولانا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا رب مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. سلم أهل بلد الآتي يا الله من القوم الظالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله ربنا على نور العالمين. Terima kasih sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.